Hello, i dam ciat hiam aw guai? Hiam na ciat a Topan hong kem ciat dingin lamen hang ei. Hello, i dam ciat hiam aw guai? Tuni vai thupi mahmah tu sungin ah ka muh ka tuah pawlkhat tawh gawmkhawm in ah tuni-in mimal kim a dingin ah i deihsak pawlkhatte a ding i hopsot theih ding ahi zongin ah thu pawlkhat hong gen nuam ing ei guai. Tuni-in ah i thulu ding pen pawlpi ahih kei leh kipawlna khat teitei ah kician takin ah lut in, lut hamtang in ci hi. Na ut le lut in, na ut kei le lut ken cih dan hi lo, lut hamtang in ci hi a guai. Gamdang i tun ciangin ah mi lei mi gam ahi, a na hih mah bangin ah khualam a vai ol mahmah i cih pawlkhat pen hih lamah zong na haksa mahmah thei ahih manin ah a diakin ah i om omna ah lut hamtang leng pawlpi ahih kei leh i kideihsak in ah bang hiam cih leh kipawlna khat teitei ci maw? Tua thu a thupi zia le kei i tuah pawlkhat 2007 lai ka tuah thu pawlkhat panin ah ken hong gen to nuam ing ei guai. Hi-in ah mimal kim a dingin zong mah tawh a hoih pen mah hong piang ding, i khantohna khat kimukhia ding cih hong lametsak, hong deihsak ka hih manin ah tua hong gen nuam hi ing ei. Kei leh 30 a phak teh kipan lian ni. Tua panin ah khat le nih i deihsak teng lut toto in cin. Ke. Nana hawm sawn unla, group khawng ahi zongin ah khat peuhpeuh ah maw, pawlpi ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh ah kician takin ah lut hamtang ni cih, lut teitei ni cih. Kei leh lungdam hang in le guai. Mi 30 val in ah live ah hong om to ta i takte kipan ni in ah, tu sungin ah ka tuah thu pawlkhat, ahih kei leh ka tuah i cih sangin ah ka muh pawlkhat hong om takteh, kipawlna khat peuh ahi zongin ah, tuate pawlpi khat teitei ah i na lut mah na na hoih zaw tham cih a thakin ah tua khat ken hong gen nuam ing ei. Hello, hello. Pipi teng zong he khat vei ciangin ah mu ni. Tukal sung bel piang nawn kei in ah khuahun a lum kul maw, tukal sung tawm khat hong vot in ah mailam ciang pipite tawh zong zai ni. Tuni in ah i thulu no zong na ngaihsak unla, no zong hih na sak, hoih na sakte uh mah tawh guai comment khawng na na atsak unla. Tu sungin ah thu ko zong Tulsa ah sivui a na na pai in ah, sigal ci zaw dih hiam, ko vui hi nge nguk sam kei in ah. Tua hang cih zong hi kei in ah, tua tawh kituak in ah ka gen toto nop pawlkhat om in ah, pawlpi ahi zongin ah, kipawlna ahi zongin ah, kician taka i lut teitei ding a thupit zia le a kisap zia mah tawh a thakin ah ken hong hawm sawn nuam ing ei guai. In ah, tutung in ah misi, tua kal khat sungin ah misi a kivui Tulsa tuak hi in ah, tua bulphu pianin gel leng ut hi ngei, bang hang hiam cih leh a thu a pian taktakna pawlkhat mah in zong i muh takteh, aw hi mah ve e cih zong pawlkhat in ah na na telsiam thei e maw. A thu i galzak mi i tua bel tampi tak i muh ahi lian lo hang i theihpih mah ta tampi tak om in ah tua sang. Kei le 2008 a thupiang panin a pan leng, 2008 lai in ah USA ah a diakin ah hih Atlanta a mi kitam nai khol lo in ah mi za le Atlanta khuazang bup Zomi ei kampau a kilek lo, Zo ahi zongin ah, a tuamtuam Sihzang ahi zongin ah, minam tuamtuam ei pau a kilek lote mi 150 kim khawng kiom lai in ah, tua laitakin ah mawtaw khat in ah tangval khat, Tuangpu a kici khat, a khua pen Keltalte hi a bang hi a khat la ciamteh nawn kei, hong sawl lo liangin. Tuate amau biakna hat pawl hi lo a, i cia hong sih taktak cianga i tavuan lak loh la phamawh inah cih tawh. Tua lai inah sanggampa Tuangpu mawtaw inah hong taih lupsak ahi ve. Mawtaw hong taih lupsak inah hih ko tunna kim Clarkston a kici Atlanta, Georgia ah tua kimah ei refugee te pen tua kimah a kibusa deuh hi. Tua tengah hong om takteh mawtaw inah zingsang lam, lam siau inah amau tomtom dawn thei ahih maninah a vakna paninah na kitaih lum inah a taih kua cih zong kithei khol lo, la kikan zo lo. Inah tua pen aman pawl lutna kician tak zong na na nei lo mata. Inah ahi zong i mi i sa khat hong hi mawk ai takteh cih thusiamna tawh tua lai inah kei mahmah zong Atlanta pastor kei bek kaih cianga tua lai inah Pasian nasem. Tua hinah 2008 maw, 2009 a kum cian thei kengin maw, ciamteh lian nawn kei inginah. Tua sanggampa hong sih takteh bangbang ahi zonginah a midang zong kiom lo cih tawh kihanciam ngeingai inah, kigal ngeingai in tua teng tawh fellowship pawlpi ka makaih lai khat hinah, tua inah a tomin kivui cini, kivui inah kivui zo. Ahi zonginah a sanggamte Pasian nasem khat hong pai inah nuam mahmah. Aw ko mi dana pawlpi sungah zong a hanciam zo hi lo. Tavuan hong la laksak lungdam mahmah ei, Sia Mung Bawi cin lungdam hong ko kei inah, inah siapi khat inah a tanaute na na hi inah. Tua dan khat om to. Tua khit takteh a mai kum ciang leuleu a, 2009 ciang leuleu hi a khat hi cing inah. Tengah amau pen tua inah Seven Day mindan khat a om khat hi in. Sumpi ahi a khat maw, inah mawtaw in hong taih lupsak leuleu inah. Tua zong a sanggamte, a biakna mi ahi lian lo hang a sanggamte pawlpi sung khawng zong hong hanciam lai ahi teng tawh tua zong kihi in, ahi zong biakna mi lo, a sumpi khawng zong a khe zo nai khol lo maw tua lai hinah, tua zong tavuan kila ahi dandan thei khat hong om to. Tua mawtaw tawh, mawtaw taih lup a si tua tangval nih hong om takteh lamdung thunget khat thu nget leng Pasian in hong zawhpih ding ci ka lungsim ah hong kilo in tua tawh Atlanta lamdung thunget cih min tawh tua pen kinei inah kum 5 sung thunget dia Pasian ka lungsim ah hong lo inah tua pen lamdung highway khempeuh siansuah in thu ngen, tuate ei Zomite nasepna deuh company te pai inah thu ngen, tua pen kum thak kum bul sung maw pai ngekngek in thu ngen kum 5 cin takteh kei ka feel cing cih dana kum 5 bek thunget dia Pasian hong hopih, ka lungsim ah hong kilosak ai cia tua kum 5 khit takteh thu kingen nawn lo inah tua kum 5 khit takteh pawlkhat inah mawk zop kei le kilawm maw a zop puang inah vai tua ci tuan heuhau khol lo inah Pasian hong hopih bel tua lai in kum 5 hin tua a kum 5 khit takteh zong na kizom gawp nawn se kei hen la kici koi hithiat le zong ka deih inah ahi zong amau pawlkhat in bel na zom kei inah tua zahpi zong na na hi zuahzuah tuan khol lo maw. Cini a tomin tuate bel ei mimal le amau i hanciamna tek a om hin kei bel Pasian inah ka lungsim ah hong kilo a om le tua dan dungzui lian mahmah tawh a val zong hi lo, a tom zaw zong hi lo cih dan a hanciam zel ka hih theih tawpa maw. Zahzah mah ning a ci lo inah tua pen ka hanciam theihna pen a hanciam zel pawl ka hih maninah tua khat. Tua le tua bangin ah hong om toto inah tu dong ci mai ni inah state dang hi zel Malaysia khawng zong mah tawh pawlpi ahih kei le kipawlna ah luthuai hamtang bel a thakin ah tampi takin ah i theih i muhsa inah kei bang tua hangin ah mi khatpeuh ka muh takteh a diakdiakin ah zu ne thei pian, lamgei a tung thei pian, nam pian ka muh takteh koi pawlpi a lut na hiam? Ahih kei le kipawlna ah na lut hiam? Pawlpi khat teitei na min pia in cih pen hanthawn den ka mah gen den inah. Tua le vai tampi mi dam, mi tampi tak a tia zong gen kei ni inah a thupit zia na na ngai leu cin. Tutung inah ko i hiah ka sanggamte i pasal khat ci ni maw? Inah tua i hong nutsiat takteh Tulsa a tutung ka va pai tak uh takteh ka phawk pawlkhat na na om. Kipawlna a thupit zia le kipawlna khawngah zong makaite a thupit zia le a thukhual le thukhual lohna cih khawng zong ka muh om bialbial in tua teng tom khat gen ni inah. A minin bel kuamah lo buabua sam kei ni inah ahi zongin ah khat le nih in zong na kiza sawn veve in cinah mailam a khantohna om khak le cih maw? Hinah tutunginah ko ka va vui, ka va pai uh, ka va gal uh, Lianpi ci ni mah tawh amah pen 2011 ahi ko Atlanta hong tung hin. Atlanta hong tung hinah a zi tawh a tate nih tawh, tua paninah pawlpi ah zong hong ki-ap. Ahi zonginah nidangah a tep ningning a muam ningning mah zong aman zong na khia zo khol lo. Nidang khawng bel a tep a muam hang unah, a dawn hang un ci mai ni maw, dawn zu lampian mah na na hi unah. Tua zahpi a sia lo uh ci mai ni inah bang kum hiam khat pan 2017, 18 khit lam, 15 khit lampang khawng in te maw pha deuh ah hong suk pian uh inah tua teng tawh hong om to in ko kiang, ko Cross AG pawlpi paninah amah pen hiah 2023, 21, ko kiang pana 21 pana hong lemto lolo pianin 2022 maw 23 tel lian kei ing inah, tua paninah ko kiang paninah state dang a pai inah Buffalo a ei Zomite pawlpi khat a va lut ci ni. Tua tengah zong sanggamte mah i ciangah tua tengah ko pawlpi member hi nawn lo inah tua tengah va lut. Tua khit takte ah tua tengah zong amah zong om khinkhian. Gentehna inah tep lo dawl lo inah mi pawlkhat om khinkhian le bel, a om omna a zong lemin pawlkhatte amah bek zong hi lo inah i mi tampi takte tuni a kivui Tulsa kivui te khawng zong mate tua dan vive mah na na hi inah. Pawlkhat honkhat bel ki-om ahi ve tua i ciangah mun khat tawh zong om hithiat thei lo mai uh hi dante mah tawh om hithiat thei lo bang hang hiam cih leh amau a tua a tep a muam khat a dawn khat a kidek zawh mahmah kei le mun khat a om ding pen amau a ding haksa mahmah le kilawm mate a dan khat na sem le zong mun khat a sem hithiat thei lo cih danin tua tawh amah hua lam na na tungin ko zong ko pawlpi mi zong kituat thei nawn lo ci mai ni inah. Hi dan vai teng tawh hong om tohtohte a tawpna ah ama thu bek gen ding hi lo ih maninah ten khansai lak theih nading ci i deihna bek tawh hinah. A tawpna hong nusia ci ni inah nungkal inah hong nusia in April kha, April kha ni 2 maw ni 3 hong nusia inah tua tawh ka zak ciang unah a vai teng uh. Kei zong khat penpen a pawlpi ko kiang paninah Buffalo pawlpi zong ki-ap aih takte ci-in aw huate inah a pawlpi zong limtak a tau na kila ding cih khat kei khamuanpihna na na hi inah. Ahi zong a thu hong gengen ciang uh a ki-ap hang, amah tua paninah pawlpi state dangah a paikhiat limlim le amau baih lo ah, amau baih lo ah tua state dangah a paikhiat limlim le pawlpi member pana a tawp hi cih ka baih lo vuan om hi ci inah. Thu nih om leuleu hi tengah ka muhna ah i pawlpi baih lo tikah zong bang hoih i sa hiam? Gentehna inah a hoihna le hoih lohna hong gen leng. A hoihna gen masa ni, a hoihna gen masa ni. Ko bang pen 2014 inah biakinn lei inah zetna lianpi khat hong lutin kihaksa mahmah. Kihaksa mahmah ahih maninah sum le pai zong haksa pah lel. Tua kawmkalah a thupi mahmah khat bel bang hiam cih leh a thupi mahmah khat inah ko tua fellowship ah ka om laitak unah sum le pai biakinn ka lei uh takte pawlpi sung buaina hong om tekte haksa mahmah hi napi in ahi zong ko kiang paninah 2012 ahih kei leh 13 inteh state dangah Kim Sen a minin zong lo ni inah a sia hi lo ahih takte Pa Kim Sen tuna bel Thai khawng a om un ci inah sushi ka zial ding ci inah state dang a pai tua khit tek Alaska tungin Alaska ah sushi deihtak zial. Ko baih lo ah state dang a pai limlim pen pawlpi paninah a kiphiat pawlpi member hi nawn lo na ci kha le uh. A man sumpi sawm a khat hong khakte pen ngah lo ding zong hong ki-awihuai lo ahih maninah ko bang tua om lo ahih maninah state dang a pai nak le pawlpi hi cih lian peuhmah ko bang nei lo ka hih manunah hong zop laisiah hi lel a gamla zong hong zop laisiah nopna dahna a diakdiak dahna a tuah le delh ding huai ding a luang pham diak uh le pham ding ci hin. Tua hi ciangah ko bang a man citakin a sawm a khat a mun dang a pai hangah hong khak in tua pen state dang a pai nak le pawlpua hi ai ke pawltawp hi cih ka na neih lo uh tua pen hoih mahmah pah ko a dingah maw. Tuate amah zong a citak khat suak ve inah amah hong tun ngei lo a sawm a khat. Tua tungin ah lianpi vai bang tua amau pawlpi i thukhun a ko tua ci ung cih lian hi in ah, tua pen saupi a dingin ah a hoih kei tam maw cih khong gentehna bang state dang pana ko pawlpi bang zong tun bel om lian khol kei in ah nidang a state dang pana hong lut teitai om ai ve maw in ah. Ken bel gen tangtang le na sawm a khat mah hong kha ko maw, a mi i om kei zong a sum mah hong om zel le zong tua pen bang lo khat tuak leng pawlpi mite kiangah i gen dan zong na nuam hi, ken ci tangtang le le a pawlte na maw. Tua hi in ah Pasian thupha tawh state dang a omte a om limlim in ah amau hong zom mahmah uh ei ve, hong zom in ah cih dan hi in. Ei lam panin ah i gen ngam ding zong thupi maw. In ah tua pen ko na na nei lo ka hite tua bel a hoih bilbel khat ahi zaw tam cih. Tua ciah tu tunga bang amau tua hong cih a cih cianga ko a pen state dang a pai nak leh tua pen pawlpi pan a tawp cih dan a ko thukhun khat na nei kaih ciang va ci in tua pen amau bylaw hi in cina tua pen kitat nai lo, amau i bylaw hi in a siaten zong tua a diakdiak a hih ko AG lamte pen hih dan a kihong zaw bilbel maw, na khat peuhpeuh huaite ta nuam huaite ta bangbang ahi zong na guai khai ci tuh khat hi ngei kici thei in a diakdiak in a hih a dang pawlkhat ci mai ni maw, te pen ahi te ta om in a tuate amau tua ciah ciah kitat nai lo in a ka gen nopna ah bang a thupit buaina gen nuam ing tun ah pawlpi ah a kician takin amah bel tua khit takte pawl dang na na lut lo in tua bel ama mawhna luat zong lo om lo in a sumpi sawm a khat a khak lo bel ama i thanemna ci ni in a. Ahi zong ei lam pana en i huai ding le huai lo ding mate tua bel ei a diakdiak a siaten mate a siaten a ei makaipite na tua pen en i huam theih tan ut lo pipia i huamte ta bel pawlkhat om maw. Tua sungah thu khual leng ahi thei ding ka muh om. Tuni a kivui ahi Far East a, Far East te ta uan lak pen bang zong Pa Pau ci hia en bel thei khang in a ko lianpi ka vui ni uh zan khat vei a kivui pen tua pen sun a amau sia nang no kiang, sia nang no i sang naupangte mah zong na hi in tuate bang leuleu a sumpi zong khe vanvan a um lo kai ve ahi zong pawl lut ahi limlim cianga tua tawh a AG biakinn pawlpi khat mah zong a na hih tawh Sia Kham No ten Far East ten a amau limtaka pawlpi mi mah hi na na ci pah un a tua pen tua cianga ko kipawlna AG Zomi AG kipawlna kho zong kam tam theih om lo pah lele. Tua cianga ei a makai pastor te tunga tampi tak huam ding le huam loh ding i kammal tunga tampi tak na na om veve mataw i pawlpi mite in a guai tua dan aih takte cite ta leng ong nial lo ding zong pawlkhat bel lungkim kei vava kha ve a phengphi vang lak. Ahi zong a tamzaw pen tua danin ong thalsel om khol lo kei muhna. Hih khawng bialbual ka muh takteh a taktak a ei a dam laite a dingin a bang ong hanthawn nuam ka hiam cih leh pawlpi nambat khatna ah Zomite pen pawlpi lo tawh ahi thei ngiat lote i hih manin pawlpi khat peuhpeuh ah a kicianin min ap a, nambat nihna tua pawlpi i ki-ap khit takteh pawlpi tawh i kizopna ahi a nai-ah i om zong a gamla i om zong sawm a khat mah tawh tua pongman in ah a khia, tua pongman in ah a keng hi leng i sih khit ciang khua kuamah a na buaibuai het lo ding. A tawpna sawm a khat pongman in na khia zo kei phial zong khia zel bek inla, hi le zong siate na ong gen nading nuam ve maw taw. I upate ahi zong pawlpi mite kiangah a telsiamna, ko pawlpi khawng bang bel phengphi khol kei ing inah, phengphi tua dana mi siate khawng a langdo veva luak cih bang om kei in a vai nuam lel in a guai tua khat hi. I thusiamna tawh hanciam ni bang bai zong inah ci leng hi mah e guai ci inah a kihanciam nuam ziau in pawlkhat upate thuneihna teta, nop teta na cih khawng pawlkhatte bang bel siate mahmah a dingin zong a na nuam dingin tua bang min i ap leh, sawm a khat khawng maw taw. Hih dana gentehna inah dawn thei bang thei khawng a om le zong tuate pawl bang inah, sawm a khat khawng a vekpi a khiak ding bel Lai Siangtho i deih le Pasian deih ahi ve. A tawpna nang thanem lo mahmah na hi na hih zenzen le zong khia zelzel bek lecin siate a dinga zong, oh, a sawm a khat hong khia zel mah ei cih khat om le bel tampi tak siate makaite tua pen i huh theihna pen sumkemte ahi zongin a maw, tua pen i huh theihna pen khat zong na na hi dingin a kihanthawn huai mahmah. Ka sih khit ciang ken bangmah thei nawn keng e i ciang i sih khit ciangah a na cial lai i zi i ta khat zong na hi thei, i u i nau khat zong hi thei, i sungte zong hi thei, i pu i pa khat zong na hi thei maw taw. Ahih kei leh u le nau om lote bang i lawm i gual ei i nu mun pa mun a tavuan a na la, i u le nau mun a tavuan a na la khat teitei om loh phamawh ta ciah i bei i phung khat. Tuate pen ei sih khit ciang na na buai mahmah, na lunghimawh mahmah, na vangik mahmah thei uh hi cih pen a thakah i theih ding. Tua khitte tua banga sanggam kipawlna ahi zong pawlpi ahi zongin ah a lut nuam lo ahih kei leh a lut thei lo, thupi a sak khol lo cih sanggam khawng ahih kei khuapi i neih leh ko Atlanta ka theih nih om ahi ve. Zuzetote kalsuan dan hoih ka sak bilbel khat. Ei Zomi Innkuan lamte ko Atlantate bangin tutung vai ka et takte a pha lo hi photphot ahi ve. Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Atlantate na Zuzeto Atlantate i kihuai nopte ta dan pen a pha lo hi photphot maw, a pha lo hi photphot kei muhna ah. Tuma kum thum lai ahi a khat a hih Atlanta a Zuzeto sung panin ah innkuan nupa khat amau zong a lawmpa zu dawndawn mah ahih cianga vai tuamtuam teng tawh kikhen uh a tomin, cini a tomin kikhen uh. Tuate a inn vua zong a zi le a tate pen hi a sanggamte inn a omkhawmin amah zong pen a zi le a ta tawh omkhawm nawn lo. Lamet loh khatin ah mun khatin a sem dinga a pai hiam bang hiam lawmte kiang kawm hiam thei khangin ah tua pen amah pen mawtaw in hong na taih lupsak ahi ve, hong na taih lupsak in. Ahi zong bangbang ahi zongin ah a kisel a kibang a kilem lo a bat hang hi sihna taktakah thupi ka sak bilbel pen a zite na tua Zuzeto ah, Atlanta Zuzeto ah member fee, kum sim fee ahi phial zongin ah, kum sim sum ahi zongin ah a kizopna uh pongman a innkuan min uh tawh khiakhia uh. Gentehna in ah innkuan khat ahih leh 100 cih bang e, single ahih leh 50 cihte pawl, mi tua zah a phak leh mi mala hi lo in ah tua dante pawl hi in ah. Tua tawh hong sih takte aw a zi le a tate na a zi in pongman khiatsak ahih takte en zong i huam loh phamawh ding hi ei ci-in zong kamtam ngeingai zong a kamtam zong khat le nih a na om kha ve ahi zong makaite na tua pen huam ziau in ah Zuzeto i ngah zah, Zuzeto member khat in hong nusiat le a ngah ding zah mah pen a zi a tate tungah kipia in tua a zi a tate piakna mah tawh bel a kivui ahi ve. Tua khat. Tuate a sawt lo tu kum sung, tu kum sungah hiah tangval khat ci mai ni, amah bel dawn thei zel ahih ciangah hiah sanggam Zo kampau sung mah hi in ah amah pen mi citak, mi kician khat zong hi napi in hong sawtsawn hong dawnna a tam takte a credit khawng hong sia gawpin lamgei tung, lamgei ah a om pawl, inn le lo nei lo hi in ah gam sungah lawmte tawh lamgei khawngah nekpih dawnpih teng mah tawh a khuasa kum nih bang. Tua zong mawtaw in hong taih lupsak leuleu in a thupitna leuleu ah tua zong tuna tua pen innkuan, na innkuan, na beh, na phung ahih kei leh na khua na tui ahih nak leh tua bang mi a om nak leh kipanpih thei hi, i panpih theih ding dan amau le amau bangmah hih thei lo ahih ciangah tua hong gen nuam e. Tua leuleu ciangah a khuapih uh kipawlna khat na na om e. A khuapihte uh maw, a khuapihte uh na, a khuapih kipawlna min uh tawh tua Zuzeto kipawlna Atlanta ah hih pa a dinga kum sim sum na khiatsak uh e. Na khiatsak leuleu uh ahih ciangah tua pen hong sih ciangah a Zuzet in ah, a Zuzet o in ah huam ahi ve. A khuapihte in na khiat za a za khiat setset maw cih zong kithei kei ahi zongin ah ka gen nop a bel amau khuapihte in ko tua khiatsak ung a cih takte aw hi maw cih in a huam thei ziau uh e. Tua danin ah a kihuamna khat uh bel state danga Zomi Innkuan Atlanta te bel, state danga Zuzetote bel thei khangin ah ko Atlanta a Zuzetote Zomi Innkuan sangah thanemna zong a om om kha mah inteh, ahi zong tua luang thu, luang phamna lianah bang a leh kideihsakna ci diam, kihuam zawhna khat bel om zaw uh maw? Tutung lianin. Bang hangin tutunga gen ka hiam cih leh ka thugen sim zong tom khat ta hi ing in ah, hih pen saupi a dingin ah tuat in ah i gel kei leh tampi tak mi lungsim a nawngkaisak om ding makaite i huai theih loh pen nangawn a huai zo, a huai nuam lungsim zah dong makaite in i neih kei leh lamgei a na om i mi i sate tampi tak i theih loh hang om ahih takteh tua pen makaite adingin ah homework ingsa a pia nuam kai ve. Tutungin a lianpi a zi tawh kikhen mah, 2023 in a zi tawh a kikhen uh tayavuan a, bang hang hiam cih leh amah pen a kikhenna uh ne dawn tua khit takteh a dawn tak cianga amah zungol vei ahih cianga lauhuai ci mai ni maw, lauhuai mahmah hi mai. A tomin tua ciang gen ziau ni inah tua tawh a kum bangzah hiam khat hong om takteh hong kikhen lo hong phamawh inah kumpiten palikten zong na inn kim limlimah, hih inn kim nai limlimah om thei lo ding, pai thei lo ding a cih ngiat hi. Tua hanga zong state danga sanggamten zong hong lak maw, a lak uh hi inah. Tua tawh tayavuan a bel kumpi theihna a kikhen ahi hang a pa uh ahih kei leh a pasal uh ahih manin ah a innkuanpihte in ah amau innkuan member fee pen pongman in ah Atlanta Zomi Innkuan ah amau Manbawite in ah a khiat det uh ahi ve. A khiat det hi inah. Ahi zongin ah a tua Zomi Innkuan Atlanta te genna leuleu ah state dangah amah pai khin ahih takteh amau tawh kisai nawn lo, tua ahih teh kihuam thei lo cih dan a amau ciamteh uh. Ahi zongin ah ken zong tua in ah makaite kiangah khat ah tua leh nambat khatna ah a nutsiat a zi le a taten ko ka pa uh omkhawm nawn lo ka hih manun ah ka member, ka innkuan member panun ah na na lakkhiatsak un ci hong zasak uh hiam ci kai ve, om lo. Nambat nihna ah, tua leh Zomi Innkuan Atlanta min tawh hih pen amah paikhia khin ahih takteh Atlanta Zomi Innkuan member hi nawn lo hi cih ciaptehna na nei uh hiam, lakkhiatna, mattantehna na nei uh hiam ka cih ciangin ah nei lo ci ahih cianga nambat nih kimu thei ahi ve. I lak nop leh kila thei lua, Atlanta Zomi Innkuan in ah sum kipia thei lua maw. Tua khit takteh tua la kihih lo ahih cianga tua i hih loh khit nungsang bel amau la loin pakkual khat maw kipia in ah 10,000 khawng hi kha in cin. Ka gen nopna si bel kivui zo in ah a kisapna tuak mu. Nambat khatna a kisapna bel tua a nusia pen maw, lianpi kin pawlpi a kician taka sum le pai lam a man na nak hi zo lo. Tua tawh pawlpi vua Buffalo pawlpi ah a tua tawh na na kal uh in te maw, a tomin hi ci gen ziau ni. Nambat nihna ah kipawlna hi Atlanta ah a kipawlna khit uh takteh mun dangah na na lutin tua tengah zong aman member lutna kum simsum na pia tuan lo. Ama lamah a thanemna pen hi. Ahi zongin ah zune sane khat a thanemna zong leng bel tam mahmah ding e. Ei a pilvang siset nasemte nangawn tua haksa sa i cia maw. Tua i ciangah tua pen kei bang mawh mahmah ahi hang mawhsak ngam lo. A gina lote gina lo khin ahih takteh ei a ginaten i huai theih za huai ding cih. Gentehna in ah ko Cross AG in ah a pawlpi in ah tavuan ka lak theih ding bangun, ding bang uh a paikhiatin Buffalo ah, Buffalo ah pawlpi ah na ki-ap vet lo, koima pawlpi ki-ap kei le bel hong tun cil vua 2011 a ko kiangah pawlpi member ki-ap hi mawk ahih takteh bangbang ahi zongin ah ei pawlpi man guai tavuan i lak kul in ci ka cih lo uh phamawh. Bang hang hiam cih leh a sumin za a za pawlpi member khat ko bang a sih takteh 7,000 hi in. Tua a 7,000 ka pia kei uh zong tua dan a pawlpi dang a ki-ap thei lo hi le ung a kim khat beek mah tawh sik loh zong phamawh ve. A la ding a om kei le maw, a la ding tavuan om a sum le pai ahih kei leh tua dan omte bel ko zong tua dan in ah hih sawm pek puk ci om ken a la ding om lo. Tutung bang pen a la ding tavuan haksa ung. Tua Buffalo a lut makaite zong sanggam ci le sa zong sanggamte mah hi pawlpi. Tuate a mun dangate amah u le nau lian om lo ahih cianga ahi zong pa ki-unau cih khawng bel om in maw. Tua pen amau mah in haksatna khawng zong tavuan la ding a om loh takteh amau zong haksa veve ei dan mah ahih cianga pongman sum lut tam zawhzawh lo maw. Tua ahih cianga amau a ding haksa mahmah in ah a gen ciangin ah aw bangbang ahi zong ci-in ah tua khit takteh ZBCA ahi hi, ZBCA Tuiphum, Zomi Tuiphum khempeuh kipawlna phadeuh tua tengah kikoh ciang vua zong lah amau inntek pawlpi in ah pawlpi member hi, ka pawlpi member taktak uh hi a cih kei leh amau zong lah a letkhal lo pah lian ahih cianga tua tawh. Ahi zong ka gen online khawngah ka gen kiaukiau khawng zong na kihawm sawn, na kipia, na kihawm sawn, na kigen sawn a khatpeuh in zong a hoih lamah na na su tuan hi bilbel hiam? Za a za a kipia lo ding a kici pen tu tungin a sihvui takteh 1000 in ZBCA min ta zong kihel un, tua bel thupi sak kik bilbel ing maw, bangbang ahi zong. Gentehna in a dena ko Zomi Innkuan Atlanta bangin zong bangbang ahi zong in ah hih sawlpek panin ah i member hong lut. Tua danin ah zi le ta innkuan vai tua ahi hangin ah guai bangbang ahi zongin ah 1000 2000 bek ci leu bel kilawm mahmah, a vekin zong kei bang lametpih ngam keng maw, 10,000 10,000 in. Amah Zomi Innkuan mundang ah zong na lut tuan hi lo ahih cianga, minam kipawlna tawh ahi bek lian Zomi Innkuan Atlanta bek ah a na lut a, innkuan vua a na lut hi in ah member pongmah na 2011 pan a khiat toto uh hi in. In amau nupa kikal buaina bel thu khat ci lel in ah, dena zuzi tote nam nih ka gen pen ei sang a Zomi Innkuan sang zong a thahatna, a thanemna zong tampi om kha ve, ahi zong luang thu taktak a tua zuzi tote bangin ah kisel kawmkawm kha phial mah unteh. Ei a Zomi Innkuan pawlkhat sangin zong hih ka sunglam zuzi to lamte pen a kisel vang lak le zong kinak singtang sel mahmah vava in ahi zong kinuihsan thei bilbel uh in tua tawh. Ei sang luang thu taktak a bel a na kihuam zawk nak le thu a na khual zawk nak khu tu bel tutung vai lian in ah hong om khia pian. In ah bangbang ahi zongin ah a beisate a beisa ahi hang mailam a kituak toto lai ding maw. Hih pen a Zomi Innkuan ahi zong zute zawto ahi zong i bylaw tekah kician taka i kokoih a gentehna bangin ah tua danin ah nupa vaibuaina ahih kei leh state dang pai om leh, oh no, ki-apna na na nei ta uh hiam mundangah, ahih kei leh na minute un na kilekhat, na kilakhia ta ding hi. Tua khit takteh no pongmah nong zop nop uh leh zong kizom thei lai hi. Kum simsum ahih kei dahna khat a om leh nong khiatkhiat theihna nak lai uh leh tua pen nopna dahna na tuah uh takteh hong ki-en ding hi cih beek mah tawh tua bel dot tangtang huai mahmah khat. Tua khat maw makaite lam panin ah i bylaw a behlap a kul leh zong a kuamah tekin ah a kipawlna tampi tak om ahih teh tua pen bylaw a behlap ding. Tua ciangah tutung lianpi vai bang pen ko kiangah pawlpi member hi ngei, ko khit takteh Buffalo te pawlpi hi in ah, Buffalo ah te i ko sanga amah tawh a kilut lianna letsih pawlpi dang lutna om lo ciangah ko sanga ko kiang sawt a om zaw khangah tua pen amau tavuan na na hi zaw limlim in. Ahi zong amau bel kihel, tua zan kihel ung cih zong kipulak lo ahih takteh kihel zong a kul lo in ah a galna teng tawh cing zong hi kha in cin maw. Ko bang tua tawh bangbang ahi zongin ah i pawlpi mi hi ngei ahih takteh sum le pai zong haksa ci uh ahih takteh cin. Ko pawlpi min tawh 1000 le pak kual kihel kai ve ua. Tua ciang ZBCA te a 1000 hong om pah in 2000 bang hong nuam tuam pah. Atlanta Zomi Innkuan bangin a ka laisa hih pen ei mi ei sa hi ngei lo hiam, bangbang ahi zong innkuan thute bel tua khat cin in cin 1000 bek hong hih leh 3000 bang nuam tuam pah dingin cih khat. Tua 3000 bang nuam tuam leh tutung pen sih galna, sih vuina hankuang leitang tua takteh a vui man ci ni in a nengneng. Tua teng khempeuh a kigawm pen 13,000 ahi ve a tawm man pen. US gamah han nam thum bang na na nei uh ei. Ina ko Atlanta ban leh nam khat pen nam li hi lai nungah Kayente a kivuina khat. Kayente papi khat hong si in tuma kum 5 lai-a a pastor pa ka mel thei ahih ciangah, sia hong zui o. Kivuina a kiman mahmah na khat thei ung ei, tua tengah ko vui ding ci lian. Amau Kayente khong u le nau cih zong om lo in, a min ama a tawal la ni cih zong ei Zomite dana om lo. Ei Zomite ngeina le i kiuap dan pen a hoih mahmah na tua takah hi na. Tua le ka va zuih tak le Mikangten a na theih uh cina gam sungah han zong, a han zong kimu mel lo. Gam sung tawng mahmah khatin tua tengah sum nei vet lote kivuina khat om in a tua pen a tam penpen 3000 bei maw. A han kuang le a puak man bek bei ai ve. Tua pen suang zong ciaptehna suang zong kikoih lo. Ei lamdana singlamteh khat, sing khat bang khat kiphut ziau in tua pen tua gam sungah a vuina khat Atlanta bang om ai ve, tawm man mahmah. Ei Zomite pen kihal le tuate pawl ut lo i kivui le zong nidanga tia dingin ah mun khat peuhpeuh mah tawh, mun khat teitei a en nuamte na tua a et kik theih nang cih khat mate tua pen kihi ai ve. Tua i cianga tua ei Zomite bang bel tuate pawl ki-ut lo a tomin 3000 khawng 4000 kan hi lo dia tun zong. Ina tua ei Zomite bel tua kivui sam khang ina tua khat om. Tua khit takte nambat nihna ah a tawmman nihna, a tawmman nihna pen han mual kuampipi a nei uh ai ve han neite na. Tua i cianga i omna tek ai zong hin cina US a om ta dingina tua tenga sen thuma koih uh. Sen khatna pen kivui ina hankuang zong a tawmman pen, lei zong tawmman pa, tuate a tawmman penpenna mual suang dan cih bang a kiphutte hi lo ina sik pek maw suang pek maw khat pi 2 pan le i deih le pi 2 pan le pi 1 i neih dandan sum hi cia lei le ka mintatna lian zong kikoih thei, a gol zaw deuh a zong kikoih thei tua pen lei laka mah tua kitung loin kiphah, a lu lama kiphah mah tua kiphahsak. Tua tawh hi le tua pen a tawmman pen nihna hi na, ei Zomite in bel dena ka cih gam sunga bangmah ciaptehna suang zong kikoih lo a kivui ziau pen kizang mun ai khol kei ing ina nambat nihna ahi. Tutunga lianpi kivuina bang zong tua ai ve. Ina amau hua tenga a u le nau lian la om lo kipawlna ai zong ina pawlpi tua dan tavuan la lian ding cih zong ong om loh takte Tulsa a ZBCM siate na na vansak uh ina tua pen a tawmman pen a na na vansak uh amah Tulsa va sia i cianga Atlanta khawng ong si ciatciat le zong bel Atlanta pen a khua saupi om ngeina le a mi a sa a it a ngai tampi kiomna in tua sangina a thupi zaw in kibawlsak zo kha ve e zong kipang ngei ngan fan khawng ki-it leh. Ahi hua teng a va sih ciangin zong Zomi Innkuan Atlanta te bangin zong tua hangin zong a kikupna va tawm na na dau kikup zo hi limlim in cin maw. Kei ngaihsutsakna hi na. Tua pen amau mawhsak theih nang zong om lo a diakdiakin a kai a kan siante mahmah i a kisapna hi. Ahi zongin a tua bang zudawn sane mi tua bang am takte ei makaite ahi zong pawlpi siate ahi zongin a kipawlna makaite na i bylaw a om kei zong a bang hiang khat thukhual theihna khat, thukhual nopna khat, angvan nopna khat tua khat ina neih kei le bel a val uh hi den kei maw. Ina tua pen i bylaw tunga en i itna i ngaihna i mipih sapih khat hi aite cih tua khat bel 1000 2000 haksa sam lo mate kipawlna khat pawlpi khat in tua pen a hanciam huai mahmah khat cih ka muh thu khat. Tua khit takte bang om lai hiam cih leh sen nih gen khin maw han nam li sen thumna ah mualsuang pen a sang veva hi loin a sang penpen pi 2 ciang maw pi 1 a kiphut lilek theihna khawk om leuleu ai ve. Pi 3 ciang maw pi 4 ciang thei kei ngei. Tua ciangtan kiphut thei in ai zong gol veva kiphut thei lo. Tua kivuina a veng cihsak ni hana dingin a tua khawk khat om ai ve. Tua pen tam bei zaw deuh ko Atlanta bang hi leh. Gentehna tua ka cihte 12000 kim, 13 kim a dena a tunga kiphahte. Ko nidanga tuangpu cihte pual tua sum cihte pual ka vui lai un bel. Ko Atlanta a 7000 khawng bei maw tua lai ina tua a lu tunga suang pek maw. Ina tuate hua tuangpu bang diakdiak tuate pawl bang ina 7000 khawng. Ina tun Tulsa a 12000, 13, 12000 tua kim ci uai takte hi tenga zong tawm khang in cina. Tua khat tuate tua ka cih pi 3 pi 4 ciang kan a tung ciai thei lo bang hia khat a tom a ki tua hihna khat om ai ve. Tua khit takte a tam man penpen 20000 val bang ong om ina. Nunga ka sungpate pawl kivuina bang pen a mualsuang tawh 25000, 22000 pan 25000 ciang bang mah ta bei thei. Tua pen mualsuang na deih tantan, gintan na phuh zawh le zong nang sum neih dan hi leuleu mah te tua pen. Special a tua veng om ngiat mah, tua khawk om ngiat ina cih bang. A sensen a om dimdiam hi na. Tua pen i neih le neih loh le en i nu, mi ni pa, mi nai kei le i sanggam, i innkuan bangkua, tuate mah tua a han melmuhna a nunung pen hi mawk ahih takte tua pen kei bang zong thupi sa lel ahi zo tia din maw. Tua khat gen nopna ah tuni-in ah i kisap pen bel nang mimal na hih leh i kilhsawn dingin a pawlpi kician khat nambat khat na lut hamtang ding koikoi a na om zong, bang pawlpi bang pawlpi na kizawhna penpen na omna khua ah mah tawh hong vui zo. Pawlpi khawng zong maw hong vui zo lo ding pawlpi om ahih takte hong vui zo, hong uap zo ding pawlpi khawng mah zong lut huai hi a ci mai ing kei bang. Inn khat inn nih khawng hi dingin sihna manna tuakin ah kivui zo lo vauvau. a uap ding mahmah, ahih kei leh a hana thugen ding, ahih kei leh bang ding tavuan om zo lo vauvau, liang khawng a pawlpi khawng zong om veuvau. Kei bang bel tha hong pia vet keng. Na omna khua a mi om vet lo a, tua dan pawlpi kician belh ding om lo ahih leh bel tat nai khang in. Nang Zomite omna pawlpi li le nga om a, tua banga omna sungah mi inn 20 tungsiah bang, inn 15 tungsiah bang hi leng bel zong a zia khat om, inn 10 tungsiah bang zong, inn 10 nuaisiah bang bel pawlpi kivui nang khawng no dahna taktak tuak leng i pawlpi mi taktakte pen i innkuan i unau mah hong hi in, tua bel thupi telhua hi sang hi a ting kei bang maw. Tua hi ciangah ei kia khawng ahih kei leh inn nih inn thum khawng tawh dahna taktak sihna tuak leng maw, pawlpi, i pawlpi mi teng mah in ah hong gimpih, hong tawlpih, hong thuakpih, hong vei pel lel hi a guai. I u i nau mundanga omte sang zong maw, ei pawlpi khua khata omte tua i pawlpite mah i u i nau hong hi. I nop ni dah ni a maw tawh, sum le pai a kisap le zong kidong ni ei hong cihpih ngam pen i pawlpi mite mah hong hi. Nekna dawnna maw tawh, tua hi cianga na om omna pawlpi ah pawlpi khawng sihna diakdiak, nopna khawng bel zong lem ahi ciang khat om in, sihna diakdiak tuak leng hong vui zo lo a hi gaigai lianga om khawng pawlpi khawng zong kei bang bel taikhia pah ngeingai un a ci ka hih loh hangin a na kim na pam a om le bel belhhuai hi a ci lel kai ve in ahi. Sihna diakdiak a maw. Tua ka cih pen pawlkhatte a dingin a pawlpi a inn 10 nuaisiahte bang a zakikte khasia kei ding amau bang kiphasak hiam hong ci ding a, kei tektek hi leng zong ken pawlpi mite kiang ka gen det. Inn nga nuaisiah i hih nak le i pawlpi pen khawl ding ka cih ngiat. Khawl ding hi ziau. Inn nga nuaisiah khawng nopna dan a ki-uap lo lo zong, nui leng zong ging zo lo, mate kap leng zong ging zo lo phadeuh hi lo maw. Tua hi cianga kei bang ut lo hi ziau. Tua hi cianga khat peuhpeuh a kician ei sanga hong vui zo zaw, hong uap zo zaw khat ah ki-ap ding. Tua pen thupi mahmah. Ka gen nopna hi pen pawlkhat a ding kha mahmah a bat hang. I tuah taktakte, tua ka gen pen i tuah takte na ngaihsun le uh cin, aw na hi zaw mah ve e na cih theih khat uh bel hong om ding ahi ve. Tua khat gentehna in a pawlpi min tawh ko bangmah sihvuina khawng bangmah gel se kei ve ung e ko a ci ziau khawng zong ki-om ahi ve maw, pawlpi pawlkhat. A tua bang zawzen khawng zong lah hong laklawhsa pian hi. Ahi cianga pawlpi khat a ki-ap ding, tua pen i sih le zong hong vui zo pawlpi mah hi lel ding in ah. Tua takte en zong ei lam panin ah a sum a pai dang i keng i khia i pia zo zuahzuah kei zong citpiakna tuamtuam tampi in a tuamin i sawm a khat bek e tua Pasian kammal mah bulphuh in ah a kimin ka inn ah hong paipih un a cih, ka inn ah a cih ciangin ah i ki-apna i omna pawlpi mah a na gen in tua tengah i sawm a khat khawng pongmah na Pasian a i takte pia ziau leng haksa zong hi lo. I sih khit ciang i zi i ta, i u i nau khat ahih kei leh kuan a vui tam bang a cingmawk tam cia dip kuasa khawnga i zi i ta khat khawng nutsiat peuhmah ding kei bang bel ut ngiat lo. A tawpna ah pawlpi khawng a lut lo, kipawlna khawng a lut lo nuam i om bilbel le bel nang le nang a life insurance khawng a kicing a la zo bek ding e. Nang le nang life insurance khawng limtaka la ding. Nang le nang a ka sih uh le zong ko hih, ko le ko kivui nading ko nei ung a ci liuleu ngam bek hi lecin zong kei bang hong mawhsak lo lai phial maw. Tun a tua khawng la kikhual lo, a tua khawng la ngimna nei lo, pawlpi kician a la lut lo, kipawlna kician a la lut lo, hanciam lo. A lut sunsun pawlkhatte zong a lut taktak mah na na hi in a bangmah mi i pammaihsak ding, mi i iplah ding a bangmah bangmah sum a pai tawh tha le ngal tawh na kihel lo cih zong bel a lem het lo ahi hangin ah bangbang ahi zongin a pawlpi min ahih kei leh kipawlna a kician takin hong lut bek leh bang hiam khat bel haksa pipi man kigel thei. Tu sun a Far East a vui pen uh bang zong bel a sawm a khat tun ngei lo ding ahi. A citpiakna zong tun ngei lo ding ahi ve, a dawn theite mah uh ahih takteh. Ahi zong a pawlpi a kician taka na na lut bilbel ahih takteh Far East te bangin tavuan a pawlpi min uh tawh etna 10000 mah tawh. 10000, Zomi AG in ah, Zomi AG in ah a etna 3000 bek ahi hang noptuam mahmah ahi ve. Tua ciang 10000 le 3000 pen a lulu a hih tuni a a si Far East te vui bang pen a dawn thei hi mah zong vai tuamtuam haksatna zong a na nei pawl hi mah inteh, pawlpi ah kipawlna ah a na lut ziahziah, kipawlna khawng a na hanciam ziahziah lo hanga Far East te na a pawlpi member khat vua limtaka na na ciamteh bilbel ahih cianga a lulu a Cingin cing kei ta leh pawlpi mite zong kiselsel kul lo hong tua dena i cih vauvaute pawl dana hong na huam buang le hoih di ven ci i khasiat nop phial hanga a tua dan khat kician taka a na om lo maw taw. Pawlkhat te a ding haksa mahmah in ahi zongin a tuni a kivui Far East te a bang tawh na na om ahih cianga tua galna teng tawh cing mahmah i ve maw a tomin a galna tuamtuam teng tawh cing mahmah. Ci dan in a hih cianga Malaysia i zongin a gamdang dimdim i Kawlgam Zangkong ciangciang a zong bel kivuina tam na na bei in Zangkong ciangciang i om le zong gentehna in a kipawlna, ei mi kipawlna i zong pawlpi em zong a om le tua pen ahi ciang khata na na lut ding uh. Gamdang a te cini in a i Kawlgam a bel zong ko khualam khawng bang bel han malam se lo, han kuang man ci khawng zong kimal lai, tate mual sawng kimal lai in a baih lai lel in a gamdang diakdiak i om takte US khawng ahi zongin a Aussie khawng ahi zongin a Norway ahi kei le a tuamtuam gam tuamtuamte cini ei mite omna Malaysia diakdiak bang mi tua vai pen ZTM te khawng in a ka lai kuama lut lo a tavuan a lak cih khawng tam lo mahmah in. Tua cianga Malaysia na na tul le zong sum thalawh pak ding na hi hangin a pawlpi khat limlim a kician a lut ding. Tua khit takte nambat nihna kipawlna khat limlim a kician a lut ding. Hih gel a na na lut peuh lecin pawlpi na hong nutsia le tua zah pia ding, tua teng tavuan la ding ci om ding ahi ve. Kipawlna in zong tavuan la ding ci om ding ahi ve. Ahi cianga u le nau i hau kei zonga hih in tampi tak sihna a cih pen den mah cia zong kituak thei e. Kigin i theih khol ahi takin a ei zong i kiging kei mah a kuamah tak i thai cia kisi didam mawk kaih manin a ka hankuang man ding ka bang ding ci di ve. A theih khol kuamah om peuhmah lo ih cianga tua pen a kuakua, a kuakua pawlpi khat peuhpeuh a lut hamtang ding, na min ap hamtang ding. A tawpna na paikhiat le zong kei na paikhiat tai ngei siate, sianu siapa i zongin a limtak zasak tua khawng hi le zong vai siang e. Ina tua khat tuate kipawlna a lut hamtang ding tua hi le i sih khit cianga zong na buaibuai lo aw hih pen ei mi ei sa mah i kipawlna sung i pawlpi sunga i pawlpi member mah hi ei, i member mah hi ei. Ci ziauziau leng tua ina i nutsiat i zi i ta ahi zong i u i nau ahi zong khuapi tuipi ahi zong tua pen tampi tak van na na zangsakin kuamah tawh zong hong kimaimawlsak lo kitelkhialhna na na om lo maw? A tawpna ah tua banga u le nau khuapi tuipi a nei a vakvai i neih pial le bel ei a khuapihte i zong u le nau a neite na u le nau, u le nau a nei loten khuapi tuipi, khuapi tuipi a nei loten zong beh le phung kipawlna nei i ve, a sensena nei i ve. Khua kipawlna kiom ta, beh kipawlna om ta, pawlpi kipawlna om ta, minam kipawlna a diakdiakin a hi teng li bang kinei hamtang ahi ve. Beh kipawlna, khua kipawlna, pawlpi, tua khit takte minam kipawlna om in. Tua cianga tua a ne thei a dawn thei khuapi tuipi khat i beh i phung khat a om le bel ei a ne lote na bangbang ahi zongin a guai hi. I u i nau a ding ai kei le hi i sanggampa i behpa ding i khuapihpa ding ci-in a tua kipawlna ah ei thusiam in tua pen tua kum simsum khawng i na kikhiatsak ding tua zong a ne a dawnte bel amau bangmah khual thei nawn lo ahi cianga tua pen nena kong gen kiau ahi a nununga hi Atlanta zuze tote tua tangvalpi khat mawtaw nung taih lupsakte zong sawt nai kei ina a khuapihte na kipawlna uh tua zuze to ah Atlanta zuze to ah tua sum na na khiatsak uh ahi ve. Tua cianga a lulu a a khuapihte thusiamna tawh amah kihuam thei pah e. Tua cianga hih pen a na thupi khat na na hi maw? Gentehna ina tutung ina Lianpi pen a pa pen ko khua Mauvom ahi hang amau pen ko khua Mauvom pana Cikha a tengsuk limlimte pen ko Mauvomte hi ung a ci kilkel nuam khat zong om lo ahi ve a tomin. Tua cianga Cikha hi ung a ci hin ai zonga a thusiam uh hileh tua ciangciang gentehna tua a sanggamte a kimeihset ciang nangawnin zong kua khua na hi a ci cia ko Cikha ci lallal lo dingin a takaka a thupai zia uh hileh thu saupi a mu hileh ko Mauvom ka pu ka pate uh pen Mauvom a suak hi na Mauvom khua a hiang ka tenna uh pen Cikha hi cih ciang bek gel le uh zong tampi a hoih dingin a pate uh pen Mauvom a suak setset laite ahi ve tua a site ahi zong amau sanggamte Mauvom cih peuhmah a gen ngei ding uh hi lo. A dang amau bek zong hi lo a dang ko khua limlim Cikha khawng a om sukte pen tua ci nuam se ve. Mangthang nuam baih mahmah. Tuitum khawng a tengten zong a pu a pate uh Mauvom a suak ngiat pen Mauvom hi ung ci nuam ngiat lo. Ko Tuitum hi ung, ko Kawlpi hi ung, Sawbua hi ung khawng ci se uh ahi ve. Ko khuapihte paizia maw? Zangkong a tengsuk khawng zong om uh ahi ve. A pate uh Zangkong a suak a nungta siset lai pen kua khua na hiam cih leh Mauvom ci nek suai nuam lo uh. Tua a tenna mah uh ka khua ci ngiatngiat uh. Ahih ciangin i pianna le i khankhiatna, ahih kei leh i nu i pa pianna le i khankhiatna cih khat om in, ko tua Kimsen ka cih bang tung Tuithangte hing ci ken a, Tuithang a tengsa, Tuithang paupau seuhseuh ka dawpdawp tak le a pu bek Tuithang a na om in a pa pen Singu nau ahi a, koi ahi a, Singzung ahi a, koi, koi, mangilh vat ing in ah. Tua tenga a pa pana a na suak ahi ve. Ahi zong a pu i khua khankhiatna ahi teh Tuithang hing ci den mawk ahi ve. Tua hi cianga ka gen nopna ko khua limlim pen tua khat a ham. Auh chi lo ci ciam bang hiam khat mah tawh in ah. Tua Malaysia om ko khua mi Pasian nasem Sia Do Khup, Lun San i pasal Sia Khup te khong bang zong na na kigen siam le Mauvom hi ung a ci thei lai ding uh, bang hang hiam cih leh a pu a pa te uh pen Mauvom ah a suak setset lai. Mauvom pau setset lai. In ah amau tua Mauvom zang Cikha zang a kici a suahsuk ciang amau Cikha hi ung a cih kei pong hanga. Ko khua pen tua ci gige, tua ci gige khat pen a om den khat in ko i a ne chet ci ni in ah. Za sawl leu zong khasia un ci in ah, ahi zong in ah, a khasia uh zong ahi dan mah in tua khat bel a na om den kei. Hi in ah bangbang ahi zong in ah, tutung bang in ah ko hi tenga ko khuapih teng in zong ahi thei dan mah a mah tawh. A Cikha kipawlna tawh ken Cikha ci kei uh ahih takte a Cikha kibawlna tawh bang hiam khat zong ong dengsa munte a member lut kei zong ka cih leh a Cikha kipawlna in zong bangmah lah hih zo tuan lo. A hiang amau bel Cikha hing mah ci, ci tangtang uh in ah zong ahi ding. In ah Cikha cih pen Mauvom gama teng hi lama teng pen Mauvom zang ahih kei leh Vanleng zang kici in, hua lam gala teng pen ko Mauvom a teng liante bangin Cikha lui khat om in, hua lama teng pen Cikhate ka cih phat deuh uh hi in. Hi lama teng pen ko Mauvom mite sat hi in ah Mauvom zang Vanleng zang a kici in, Cikha zang zong kici lo in, tua khat a khuamin nangawn zong a om lai hi in. Ahi khuadang tuamtuam ong om takte a vekpi in a huampi in Cikha kici in. Tua zong bel ahi ding mah hi in. Bangbang ahi zong in ah, a Cikha min tawh bangbang ahi zong in a fan kizong ei cih bek khat bang khat na na om leh tutunga vai bangah kei bang kilawm ka sak. Cikha pen Tulsa la om ei. Nashville a zong tam citak a tam a om zaw deuh uh hi. A tuamtuam a om in ah. Ei Cikha kipawlna tawh sum tua zah kipia hi cih zong kizaksakna zong om lo ahih teh a kihel lo hi inteh cihsak ing. Cihsak ing in ah. A tawpna ko bangbang ahi zong in ah i pawlpi mi khat tawh, i pawlpi mi khat hong hih takteh, tua khit takteh i pawlpi mi ngei khat hong hih ahih takteh 2021 ciangciang maw. Tua tawh a zi a tate zong mi mai-ah a maimol lo dingin taksa tawh kikhen khin ahi uh hang, ci le sa kumpi theihna ah zi le sate zong cin a pawlpi a zong gensan, pawlpi mite i hong kihelna, tate hi tenga Mauvom omten gal hamtang mah tawh 50, 100 cih bang a kigal hamtang in tua teng khawng le Atlanta amah a it khat le nihte i galna teng gawmin ko Cross AG pawlpi in 1000, tua khit takteh a dang 1500 kim pen tua kigalna teng tawh Manbawite kigalna sum teng gawmin a hankuang pen Manbawite nuta i sikhi va cihpih kai ve. In ah kil kei leng zong bel hi thei e, ahi hang pa thupha nu thupha cih khat pen kei bang pen manpha salua kaih cianga tua tawh Manbawite nuta a dingin ah, a diakdiak in ah tuna taten bel bangmah tua bang zong a mu thei a khual thei nai ding dinmun in picing nai kei un ah. Tulaitak bel thei khol lo ding a sum a pa maih ziau zong sakha ding ahi zongin ah a pa luang tungtanga amau hankuang la cih bel mualsuang tangthuai khat a tuatsak kaih cianga kihelamtang un cia ka ana sawl uh hi mai. Keimah mah in zong ka cih, ka cih teta phat deuhte amau zong hi mah ei cih teng tawh tua tawh amau hankuang a pau hong hih thei. In ah a dang bel amau bangzah ngah kigalna cih zong ko zong deng dong tuan kei ung in ah amau lamten zong bangmah a diakdiak in ahi a lianpi lamten zong tua zah ngah ngei, tua zah bei ei, ahih kei leh tua zah kisam ei, ahih kei leh tua zah val ei cih zong amau zong zasak tuan kei in ah. En zong dot dingin zong kilawm tuan kei in zong dong tuan lo, bangzah ngah uh hiam cih zong theihpih nawn khang in maw. In ah bangbang zong ana amau kihel khai takte pen thupha khat om ding cih bel ken tua deihsak muhsak. Bangbang ahi zongin ah hih teng i gen takte a tua letsi a piang a thu lungsim nop lohna tuamtuam cih sang mailam ah i mi i sa i Zomipihte in i tuah tohtoh theih ding ahih takte ka deihsak bulpi bel tuni tak a ka message i lak lian dingin bel pawlpi ah limtakin ki-ap hamtangin pawlpi khat peuhpeuh ah bang pawlpi bang pawlpi zong cih hong telpih thei keng maw. Nang omna khua le gam dungzui in ah pawlpi kician ci mai ni, inn khat, inn nih, inn thum, inn li, inn nga lenglang khawng pawlpi tiak na ki-ap sangin zong hong vui zo ding mah, tavuan hong la zo ding, hong huam zo ding mah pawlpi khat ah zong ki-ap mai in. A om lo, tua dan a om zo lo ahih leh bel tat nai lo ve, gen deh nai na, a Zomi inn thum om ding in ah, a dang om mahmah kei leng kitan lo, tua bel thu khat cin ka gen nopna, pawlpi li le nga om dingin inn 20 tungsiah, inn 10 tungsiah bang om ahih leh zong tua tengah pai lel in ki-ap lel le uh cin bang khialhna om diam? I sih taktak teh hong vui zo lo luang laklak ding liang khawnga lungkhama i om zong haksa mahmah, vaisa mahmah. A tawpna tua dana pawlpi ah na om zenzen le zong lungkiat pah dih lo in ah lam khat a om lai ah, tua ah na om na din keikai na hanciam kawmin kipawlna nak tam lo ta, Zomite kipawlna. USA bang ahih leh UZO om oi, Zo kampau teng kipawlna. A man nihna Zomi innkuan kipawlna om ei, hih nih pen kician mahmah khin. Tua khit takte nambat thumna ah om lai ve, Zo, nambat thumna ah, nambat thumna ah pawlpi tuamtuam kipawl in, gentehna ko AG, Zomi AG te bang Zomi AG kipawl. Myanmar AG ci a Kawlpau tawh a zang nuam phadeuh. Kawlpau thei in thei kei pha le zong, Myanmar a cite ta AG zong pawlkhat na om in, tuate bang zong om lel. Tua khit takte Tuiphum ah e le ZBCA om, tua khit takte bang a le ZCA khawng ahi zong a tuamtuam om ahi ve, kipawlna pawlpi li le nga, pawlpi 10 kipawlna i cianga hih thum. A diakdiakin a tua pawlpi kipawlnate khava ding, sum piak ding na ut le na ki-apna pawlpi ah na cihtak uh le, gentehna tutungin a Buffalo a pawlpite bangin a ZBCA tenin a na huam ziau ding, a na huam theih nadingin hih pen ko pawlpi member hi ei, citak ei, a na cih theih ziaute mi hi peuhmah leh a pawlpi un zong panpihna pia ding, a ZBCA in zong panpihna pia pah ding in ah, hih teng bek tawh zong a kivui zo. ZBCA te bang ka theihkhial kei 10,000 le 5,000 peuhmah ding ei maw. Zo lua ei, a dang kuat bang huh kei le zong a vui zo hi ziau. Tua hi cianga UZO 15,000 kim mah. Zomi innkuan Atlanta te 10,000 maw thei khang in, tuate gambup kipawlna om lai in tua zong 15,000 cih bang hi in ah. A life insurance na nei, i nei pah vava kei zong hihte pawlpi a kician in om peuh lecin tua na pawlpi a kipawlna khat hong om dingin tua a kipawlnate i etna tawh ngah khawm ding na hi ve. A dang minam kipawlna na lut zo kei zong ahi bek a na hanciam hi lecin kivuina ciangciang lunghimawh huai lo. Tua khit takte a dang kipawlna, minam kipawlna, Zomi innkuan ahih kei le UZO kilut ziau lecin hih teng, hih kipawl, hih teng thum panin panpihna, huhna, galna ngah ziau leng zong a dang peuhmah lunghimawh huai lo mate, US bang pen. Tua hi cianga Zomi innkuan Atlanta bang pen kum khata innkuan khat a le 100 hi le lai ve, 100. Single hi le 50. Tua ciang kum khata 100 lawmlawm khia zo lo cih bang peuhmah kiom lo ding man tawh. Hua tengah khai nih man khat, kunpawng man khat, zatep khat, tem nih man khat. Hua tengah bang a le ka hauh khak le cia na mawk chitchitna khawng, kansan me lulu na hihte khawng a mawk nai la, la. Tua dana ngah khol lo ding na ci maw, tua khawng sang ai teng a hih ding e la hau lo zawn lo na tua teng suai na cia tua teng nangawn na kipawlna khawsum i khiat zawh lo na tua teng. Na na hi ina, tua ih man ina pawlpi ah lut hamtang ding, na sawm a khat khia tangtang ding. Kuan man na pawlpi siate khawng mi kihtaten khia in hong ci lo ding, ken bang ka pawlpi mite sawm a khat khawng a khia lo piante, a khia lo teitei zong bel om ngam veve na ko kiang khawng zong. Hong khial lo na om takte, a nu a pa khat, ahih kei leh a zi khat, a ta khat, ahih kei leh a thei kha, sanggam zaw deuhte kiangah na na kihanthawn un ci. A tawpna kei mahmah in zong, nang lah hong nong kikhop lohna sawm a khat khawng zong nong khiat theih nadingin a zel zong om ei cin meihset lele kei bang. Deihsak e, hong si, hong mang khat om leh, hiten khia kei ve aw, hite tua ci ve aw, cia pawlpi mi khat peuhpeuh in hong kamtam a, hong pau zong nuam tuan lo, ei zong i huai nop mahmah hanga, huai bel huaite ta in om in cin ai zong nuam nawn lo e maw. Tua ih cianga kei bang dong tangtang a dam lai mah vua. Guai, i sawm a khat. Pawlpi mi pawlkhat bangin a zadah zong om kha dih ei ve maw, kei bang pen kum thak sim gen kai ve. Sawm a khat pen a kimin biakinn ah hong paipih un. I kim ding. Tua pen vui nading launa hi zenzen loin tua a kima i paipihte tua sawm a khat bangin ah i sih nading pana Topan hong kipelhsak hun tampi tak kum khat sungah kha va pai hi le lai ve. Tua ih cianga Pasian a dinga a pia khia tangtang. Sawm a khat khawng a it lo. Topa a hi a ci ngeungeute khawng innkuan bangkua mimal pen Topan kem pah lele. Sihna dahna khat hong tuah le zong pen kamtam kul lo, pammaih kisa nuam, pammaih taktak ei. Thupi ei cih kammal zong a leng pah ziahziah ei ve, tua teng zong thupha hi khin a ci kai ve. Tua hi ciangin ah i u i naute tua bang om le zong kihanthawn ding, sawm ah khat khawng zong a khia lo nam na khia hiam, na sawm ah khat khia in ci ding. Tua sawm ah khat khawng khia nuam lo geigai a pawlpi na om le zong a taktak a tua pawlpi pen a thangah lo na hih le paikhia lel ding. Paikhia ziau dingin ah pawlpi na thangahna khat a deihtak a ki-ap dingin ah tua teng ah sawm ah khat zong deihtak khia pah ding. Na thupha om zaw e. Pawlkhatte pen a paikhia lah hi lo, a om lah hi lo cih geigai khat a pawlpi khawng bel geigai in tua pen thupha om vet lo. Nang a dinga thupha om lo, pawlpi a dinga zong thupha om lo. Tua sangah na thangah mahmah na om nak le pai ding, pia ziahziah ding, sem ziahziah ding. Tua na thangahna om tuan lo ahih leh zong tua na omna hanciam pah lel ding e. Mun dangah na hanciam sawm dan mahin tua na omna pawlpi a sawm ah khat khawng khia inla hanciam lecin, tua hanciam lecin mah tua pen ahi hi pah ahi ve. Na sia ei. I lukhu neih kibang ci lianin ginsiam. Na sia ei. Na khu o. Man of God, Pasian mipa hi mawk in maw. Hi na ka gennopna a tua khat hi na. Gennopna a pawlpi na lut hamtang vo. Malaysia diakdiak tua piahtana zamun lo mahmah ing e kei bang zong. A la ding om lo ahih manin hih ten tavuan kila hi ci-in ah a kivui ciang zong a gina ah zong kivui lo zaw deuh pah lel maw, a sum a pai in cil lo ahih cianga. A si veve khawng leitunga i pumpi a kimuh a tawpna penpen nasepna ahih takte a si veve khawng zong a picing deuh khat a hong na kivui ding bang kei bang zong ut lel e. A picing deuh khat man mualsuang khawng hong na kihihsak ding zong kei bang ut lel e. Bang hang hiam cih leh leitunga dinga i tangthu at tawpna hi na tua pen manpha veve lel e. Tua cianga i nu i pa khat hong sih leh zong kei bang ahih theih zah a mualsuang khawng mah tawh hihsak lel ding, a mel mah uh tuangsak phiupheu ding. Tuna Tulsa bang ko ummawh sanga tu tunga ko ka va vuina uh, tua bang ka pai phei te hi ci nawk khat bek pen ei Zomite min bekbek mualsuang ahi zo lo a leilaka kivui nak tam hi ven, tua leitunga a kiphah ziau mah tawh ka cihte a tawm man pen Zomite hi zah a aw, Tulsa hi dana sum haksa maw, ahih kei leh a en a ding a pawlpi a zaw khat peuh na na om lo maw cih ka lung bang nuam lo e maw. Tam peuhmah hi ve, a min sim phei zihziah. Nupi lah om ei, papi lah om ei, nungak tangval om phei zihziah in aw, Tulsa bang ken tua dana i mite a tawm man penpen a kivui ziahziah dinga ken tuat lo nidang. Tutung ka pai phei takteh nidanga Sihgalna Sia Do Khamte khawng ka va kihelna hin a tua pen mualsuang om le pheuphau a hoih pente mah zong amau bel background zong nei, u le na a ki-it ahi ding mah hi. A tua dana ahi ciang khata a na kivui ding ka sak leh tutung inah ka va pai takteh Zomite Tulsa ah a tawm man penpen tawh vui cihtak a na kivui uh na na hi khinkhian mawk in. Tua pen aw bang kisa mai tam ka cih khat om e. Hih Atlanta mi a sih takteh, hih Atlanta mi a sih takteh, Pasian thupha tawh Atlanta mi a sih takteh, mualsuang ahi ciang khat kihanciampih tangtang, gentehna inah u le nau nei vet lo cih khawng si le bel dana i cih dan khawng mah hi in cin. U le nau innkuan tawh um liana a site bang bel mualsuang a kilawm ciang khat, pi nih ciang a sang a kitungto bek khat bel hih Atlanta bangah a kihih tangtang vive hi vekpi in. Tua khat bel a kikhaihna Tulsa a sihvuina le Atlanta sihvuina ka va muh khat om. A sum a pai haksa lua zong hi khol lo ding, Tulsa a teng liante bang pen a khuazang buhput un ai thei ciang khatin na na kigal dei ciang mah tawh a kicing kingah dingin bang hangin ahi leilakah a kiphah ziau tampi tak na kizang hiam cin ka lung bang nuam lo mah tawh. Hi na, na tam peuhmah, vak leng tam peuhmah ding ka hi ci nawk phei ziau uh tua Lianpi Cing Suan Lian i han a vuina le lampi ai ci pai phei ziau minute 1, minute 1 mah tawh tua a lampi le a han minute 1 a sau pen minute 2 ka ci pai phei ziau vua pen ka hi ci et phei pen ziat le vei a ka hi ci nawk phei a ka et pen ei mi min pen 10 kim mu man ziau kai ve. Tua hi cianga tua a huang sunga nak tam di ve. Ina nak tam ding ina mi bel a tam pen na zong hi ina ka gen nopna ah, Georgia pen Atlanta pen mi a na kiuap mahmah na mun na na hi, tuate han khawng zong ka cih danin a mualsuang kiphuhsak tangtangin tua pen thupi ka sak mahmah na. Tuate Lianpi Cing Suan Lian bang ne ei dawn ei, amlen gawp thei i cih hang Atlanta bang Pasian hong na puak zenzen a Atlanta khuasung mun khata a sia kimu bang hi zenzen leh tua sanga picing zawn min zong kiuap zaw ding mah tawh Atlanta pen a si khat i om leh a diakdiakin a kiuap mahmah bilbel mah teh tua khat. Ina hua tengah bel kiuap lo ci kei ina, ZBCM te i thusiamna tawh a ko uh takte amau ZBCA kipawl, ZBCA kipawlna sungah om ZBCM pawlpi ahih takte tuate siate thusiamna tawh zong na pulak unah, tua amau pawlpi mi tek man deihtak na na uapin a pawlpi dangte bang pen pai mel lo pah. Tulsate pen pawlpi pai mahmah hi mai. Ko Atlanta, ei Atlanta i ci diam, ko Atlanta i ci diam, diakdiakah sihna lianah kipawlpi pai lo. Kizui ngeingai inah tua bel thupi mahmah maw. Mi zong kitamzaw hi mai. A tomin mi zong kitamzaw. Kiuam mahmah lai. A mi tawm lenglanga ahi zahzah pai kei leng cih hi sam loin tua pen Tulsa pen mi zong tamin zong simun tau hinteh. Gentehna inah tuni a Far East a kivuite zong tua dan mah pawlpi mi ahi hanginah tuni a kivui teng bang ka et takteh biakinn i seh thum suah seh khat, biakinn sungah mi a tu tam cih ciang na na hi in ka gen nopna ah sihna lianah Atlanta pen a sinuam, hi teng a sinuam kei hang cih zong hi tuan sam kei inah kiuapna khat na na om lai in tua pen Pasian thupha khat ka san mahmah na uh Atlanta a om Zomite maw. A zuizia tote lam a sih le zong mel thei a Zomi lamte na kiuap phei pah ngeingai. A Zomi innkuan lama hong si om le zong mata a zuizia to khangnote khoi a hi thei dan mah khangnote in kiuap in kizui ngeingai in tua khat bel ko hi Atlanta ah sih kiuap a bel ka et kawikawi takte US gam sungah mi kivui khong live khong zong ka et kawikawi takte Atlanta mi a kiuap mahmah na na hi mate tua khat bel ka mu om. In bangbang zong i state khat ahi zong pawlpi khat ahi zong inah ai kei leh khua khat ahi zong inah i thanemna thahatna bel khat a tuamte kom e maw tua bel Atlanta i sihvuina thahatna ka gen hi a thanemna zong tampi tak om kha inteh. Tuate hi Atlanta bang pen a tam man mahmah a nei zaw deuhte han, tuate a tawm zaw deuh han cih zong om inah. Tua hinah tua khit takte, tua a tam man mahmah pen zaw deuh ei mite zat keina bang. Pastor te pen khat veve a thupi ta a kihel kawikawi i van zawh nak le a tua dong tak bel a kiman zaw a kingah theihna ko bang tua tengah nunga ka vui nunung uh nih te khong bang bang discount dan na nei theu diam cia ken dong pah ka dot cianginah nang pastor hinah hih ko i han ah member mate kilut thei nong e i min khat a member ci pe email le i phone pe ziau le amau na etsak ziau in tua hileh percent 10 a lulu a ki-op hi ci inah a 10,000 val bang 20,000 bang bei dingte bang pen percent 10 ong op uh takte bel nuam tuam mahmah sa mai ve. Ina 10,000 ciang 1,000 ong hi pah a maw 20,000 a bei le 2,000 ong op pah lian uh. Ka sungpate pawl bang 25,000 bang bei a i cia pi siam 2,500 3,000 dektak bang a nengneng tawh ong op thei pan tampi tak nuam tuam pah e. 25,000 bei ding bang pen 22,000 tawh cih bang hin. Tua zong state dang khawngah zong om a um kha kai maw ka ina tua dan ina amau a gen bel om kina ki hina ko Atlanta bang bel tua dan khat kei bang tua dante pawl a inntekte a di nuam tuam a i cia kan sak vauvau mate tuate pawl. Hina bangbang ahi zong ina thu khat na i deih pen bel pawlpi ah limtak lut in kipawlna khat teitei ah limtak na na lut in. Nambat nihna ah tua banga a lut thei lo thupi a sa lo zu le sa ni a lam gei-a a aivak a amvak sanggam khuapih tuipih beh le phung i neih leh a khuapihte maw a behte maw khat beek inah ama kusa in bang lo khat hih i sanggam i khuapih bang lo khat mah hong tuak ding aih takte hih pen hih pen en hih lian pen en member fee aih kei leh kumsim fee piaksak ni ci-a tua thukhual theihna a na neih ding uh thupi. Ko Atlanta tutunga ka gen bang pen bang hanga gen ngam ka hiam cih leh a lianpi a ne a dawna a zite tawh ahi bangbang ahi ta zong a zi inah bangbang ahi zong Atlanta Zomi innkuan ah innkuan kum sumsim na khe liailiaite ahi takte za a za a kha va kei zong aw bangbang ahi zong a innkuante nong khia hong kilsam hi ven a innkuan le a zi le a tate maitang etna tawh a vekai kei zong 2,000 3,000 ciang peuhmah bang bel 2,000 ciang bek piakhuai hi cih kei i matsiat hihna hi na amau bel pau amau zong a muhna le a thukhenna uh om in cin a kilawm. Tua dan gentehna ah tua ka gen nopna pen i sanggam innkuanpih a gina lo khat hong om nak le ei a khuapihte a behte zong hi thei tua pen kum simsum kidonsak in khiatsak len tam bei het lo aih takte a si ding veve hi. Khatveite lam gei mi mataw a si ding khat hong si mawk kha le ei teng mah buai dih tak cin khiatsak khol lelin a tawpna ah en galna i neih zawh kei le zong tua pen hong i vuina hong cing lele maw. Galna i neih zawh kei leh gal lo zaw phial dingin ah tua tawh en na kivui thei. Malaysia khawng ahi zong, hih khawng ahi zong, tua pen idea hoih mahmah khat ka muh. Tua hi in ah tua pen a tawpna a maw. A tawpna tua nangawn om lo a om leh bel i minam makaite aw, pawlpite aw, bangbang ahi zongin ah kihuai ni, kihuam ni. A lanta ah a luang pham ding kuamah om kei ei, Zomi khat hong si cin kuaman pham nuam kei leh bel ko bang bel, ko pawlpi bang bel. Pawlpi mite zong a phengphi kei ding a, kei bang mukhol lo ka hih ciang a guai la ni ei ci leng ko bang bel. Hanciamteh ta huai luang kiphamna cih pen manpha mah tawh guai. A za a za sumpi tawh i hih zo kei zong mah tawh limtakin cawngia sakin ah a vui zawhna ding bek ngah theihna ding lampi honsak in a cing lo khempeuh pawlpi min tawh sik cih khawng ahi zong. A tawm man pen ah i kivui ahi zong tua khawng bang bel ko bang. A kuan man a zuzia to lam ahi zongin ah Zomi Innkuan a si hong om dingin ah a la nuam mahmah hong om kei, ahih kei leh khualzin gamvak khat hong pai dingin hong si vat bang hong hi dingin a la nuam mahmah om kei hen la, a la ding om kei leh bel ko bang bel a lak lo phamawh ding, ei mi ei sa mah a tawpna luang kipham cih pen i pu i paten zong thupi a sak ahih takteh cih khawng. Ka gen nopna ah ko tua ci pah nung, tua ci khin ung, tua ci ung cih a gen nuam hi lo in ah makai kipawlna makaite aw, tua khit takteh pawlpi siasia mah a makaite aw, tua bang tek i lungsim bangbang ahi zongin ah a gina lo pente mah zong hong sih takteh ei teng mah in ah i uap, i huai, i huam kei leh amau ganhing khat si nangawn mah tawh lei sungah kivui a hong uih kha inteh ci in ah i paih leh zong a gamla zaw deuh mah mah tawh, a zumhuai lo din paisam hi viang. I mi i sa khat mah tawh hong si, i beh i phung khat hong si, i u i nau khat hong si pen ahi ciang khat in ah a nuntak lai a dingin ah ei a ding thupha hi kei zong, a nuntak lai a ding, ei a dingin ah bangmah i lamet dan in hong nungta kei zong hong sih khit takteh kipai thei lo hi ven. Mah tawh i mi i sa khat mah hi ven tua. A tawpna ah luang. Amau zong a ut pen ah a tel hi lopi. Mah tawh tua pen i ki-uap theih ding, ahih theih zah i kihuam theih ding. Tinin kong gen pen Buffalo a pawlpi in ah tua si bang pen ka etkak tehkak cih dan in ah na lak nop uh leh na lau la lak nop kei phamawh kei in ah Buffalo pawlpi in ah ka pawlpi mi uh hi ei. Zahzah na na ci leh ZBCA i etna pen a ngah ding uh hi pah maw. Thu khat min kia paih cianga tua pen makaite tungah hong kingat a. Tu tunga tuni a kivui Far East te lak Sia Kham No i vui pen lianpi tawh kibang lel ai ve, amau lawm ta hin maw. A nene a dawndawn mah a Sia Nang No kiang bang a om lai in a khat veve kitawng thei deh puai ci-in a Sia Nang No in gen in kinui ngeingai in a lawm ta teuh hi in a. Hong tun hun ah kibang e, na pai hun uh zong kibang e ka ci ci bilbel in Sia Nang No in zong hi bilbel in a tua lianpi luang tungtang ah aman hong gen in kinui ngeingai in a. A kibang lel uh ci mai ni. A kibang uh hin. Ahi zongin ah Sia Kham No in aw i pawlpi ah hong ki-ap uh ei. I pawlpi mi hi ei. Na na ci zia vaih ciangah a pawlpi uh lah huam. AG khat kaih ciang maw, a AG kipawlna ahi a tam kei zong Zomi AG Fellowship in a lulu a 3000 ka piak lo phamawh. Bang hang hiam cih leh inntek pawlpi in hih ko pawlpi mi hi ei ci ta ahi ciangah. Tua ahi ciangah hih bang hong kikhai. Hih bang hong kikhai hiam cih leh, hih bang hong hi ziau hiam cih leh hih pen a tom in ah thukhualna kipanpih nopna hih lian ah hong kimukhia ahi ve maw. Tua ahi ciangah Sia Kham No bang a pawlpi vua tua si pen in sawm a khat khe ngei a um lo kai ve maw amau. Vai tuamtuam tawh tua khamtheih guihtheih a kem sangah a na kep sawnte uh ahi ciangah kibang lel a um kai ve tua ahi ciangah. Gen nopna ei pastor-te zongin a kipawlna makaite i lungsim kiawngin thu khual peuh leng khat le nih gensiat khat le nih mawhsak bel tua kha mah ni ahi zongin ah en i tuah takte eimah in ah i mi i sate i huai kei leh hong piang lo di ven maw taw. In ah tua khat hong hi ven. In ah cih dan bang hi in ah bangbang ahi zongin ah tuni in ah i kideihsak luatna khat le nih i genkhak zong om ding, a hoih a sa zong om ding. Hoih kei ei, amah tawh kisai kei a ci zong om ding, ahi zongin ah thuman a gen hi takteh pawlkhat in ah hih bel manpha mah ei, zuih theih pah in ci a ci zong om veve ding mah tawh. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah dena ka gen mah bangin ah koi khua koi khua na om zong hong vui zo lo langlang liang ding pawlpi khawngah na om le zong a tawpna ah hong vui zo ding khawng mah, sih ciang khawng mah zong haksa le laih teh. Tua bangah om le zong bang hangin tua tia pai a ki-ap lelin hanciam lel lo i hiam? A tawpna ah tua hong vui zo lo langlang dinga inn nga nuaisiah bang pawlpi i omte ta nop leh, i omte ta zawh leh a thupi mahmah khat ah na pawlpi tungah tua nopna dahna vai bangmah lametna nei lo dingin ah kipawlna, i Zomite kipawlna nak om lua mah tawh. Tuate beek ah tua pawlpi neu ah na om kawmin lut hamtang lecin hong nuam ding. Life insurance bel gen leng zai lua in nam nih a kei bang maw. Khamtheih guihtheih uan ngui hoih lote na tua life insurance kha sima piak ding pen kizo lo. Tua khit takteh ken ka gen zel pen life insurance sangin ah health insurance a kici pen thupi zaw. Bang hang hiam cih leh i sih khit cianga tua a nungate a cihna pong uh hi in ah, i sih khit sang i sih ma thupi a sa zaw pawl ka hih cianga, ka sih khit a sum lomtang a u le naute kitawng kisel kitelkhial a a na luah kei pong sangun, tam bang a na ngahte a na hawm lo a na kikhasiat a na kitelkhial liang sangun, health insurance ka nuntak sungah ka dam kei leh limtak zato kilak phot zaw ding. Life insurance sangin ah health insurance kei bang thupi a sa zaw maw. Tua dan, tua dante pawl life insurance zuak lecin bel si kha zenzen lecin cih tawh hong seng khawm pah ngiatngiat uh hi in ah, na zi na tate a ding a ci pah uh hi in, sihna tawh hong pan pah lian uh hi in. Kei a bel si zenzen lo ding cih a ut phot e maw. Tua ciangah life insurance zuakzuakte le kei pen tawmkhat a kisel ka hih loh hanga ka sandan uh kibang lo. Tua ciangah kei bang pen a tua life insurance pipi hih zo kei zong pawlpi ah limtak kei leng pawlpi hong etna, kipawlna khat peuh ah kihel phei lai leng tua nam nih hong hita. Pawlpi ah kihel khin limlim ka hih takteh tua ka kihelna pawlpi pen pawlpi tuamtuam kipawlna khat na om maw ka hih takteh, tua kipawlna, pawlpi tuamtuam kipawlnate i etna ngah thei sawn thum. Hih teng tawh kinak vui zawh lo ta maw, US bang kinak vui zawh lo ta. Gen ni ei, gen kik ni ei. Pawlpi a kician in lut inla, sawm a khat khawng in zang pongman in hanciam lel lecin, kuan man kam tam lo a namtui taka hong kivui, hong kipia ding. Pawlpi a tawm a tam i piak om ei, ko Cross AG pawlpi bang ahih leh a tam pen mi a dan ahi lo ang 7000. Tun gentehna Tulsa khawng a pawlpi lian pipi ten a 10000 bek a pia zo ahi ve, pawlpi lian eu a i cih ten zong maw 10000 bek a pia zo ahi ve, ko bang 7000. Tua khit takteh kipawlna, kipawlna Zomi Innkuan om, Zuzeto om, hih gel a khat penpen a lut lecin a lulu a 10000. 15000 pia zong om, 12000, 10000 peuhmah kipia maw. Tua khit takteh, dena ka cih, pawlpi kician khat na om nak le tua na omna pawlpi na a kipawlpih, pawlpi tuamtuam kipawlna khat om ahi ve, tua tengah ko bang ci leng AG ka hih ciang va, Zomi AG kipawl ka hih ciang va 3000 kingah maw. Tun tuat leng ko pawlpi 7000. Zomi AG kipawlna 3000, 10000 hi ta. Zomi Innkuan lut lecin 10000 a tawm pen, 12000 tawh EC kivui zo ta. Ko pawlpi mi pawlkhatte bang pen amau thu khual thei in ah, tua zong manpha ahi ve, hih zong pawlkhatte in ah a Zuzeto le Zomi Innkuan cia ahi teltul a, a lang bawl kei pawlkhat om in ah, a Zo pawlkhat in zong tua dan om, a Zomi lamah zong pawlkhat tua dan ah, ei tawh kisai kei a ci om in ah, ko pawlpi mite bang pawlkhat pen thupi ka sak mahmah. Zomi Innkuan ah zong lut, limtaka sum kum sim sung pe ngiatngiat le lo. Tate Zuzeto ah zong lut, a Zo kampau zong hi tuan se lo. Zuzeto ah zong limtaka member active ahih cianga, pia ahih cianga, a nih a sihna manna khat tuak le a innkuan vua, amau pen pawlpi in la 10000, kipawlna pawlpi tuamtuam Zomi AG 10000 hong hi ta. Zomi Innkuan ah 10000 hong la le 12000 hong hi ta. Zuzeto ah la phei lai le 10000 a tawm pen hong hi ding. 30000 tawh mualsuang hoih cih taka a hoih pen maw. Na dintan mualsuang na phuh nop le zong a kingah ahi ve 30000 tawh. A pua a hong kigalna teng a pa nai vet lo maw. Ina tua ahih cianga a pua hong kigal kei phial hi le zong pen kivuina ding a kipa tau hi nawn lo. Tua ahih cianga ko pawlpi mite bang bel vamsa ing maw, pawlkhat. Ko innkuan zong tua dan e. Ina ken Zomi Innkuan a sum kidong khempeuh kei ta uan. Tua pen tuma kum nih pana ko zong a lut pan hi ung, tua ma pen a nih a koima lut lo. Tate innkuanpihnu Zo kampau ahih cianga a Zuzeto, a Zuzeto ah lut ka hih ciang vua, aman tua Zuzeto ah sum kidong khempeuh aman ta uan la lian. Nupa khawng a uan ngui a nei diakdiakte bang tua dan khawng idea zong hoih, hoih sa lel ing. Kum khata, kha khata 100 ci leng, kum khata sum kidong pen kha simin a pia hi leng zong 1200 ahi ve. 1200 hi inah, bangmah i tuah kei leh a hoih pen a tuak zenzen hi leng, Tua kha khat a 100 pen a mawkna mawk bei veve e maw. Life insurance khong a 100 kha khat in la ni ci leng bangmah za kingah nawn lo e. Kingah nawn lo ahih cianga pawlkhatte si hong kisil lai ding mata. Tua hi na a tuamtuam in kei bang tua sanga hi i lak theih ziau ahi thei ziau hi thei ciang khat om lel ding ci dan. Tua pana life insurance na hih zawh leh la nang thu maw. Leiba liang pia zo lo liang khong a life insurance khong pen lak gaigai ding lo. Health insurance a kici Medicaid in genteh pong leng Medicaid bel hi nawn lian kei in a tua health insurance bang bel lak tak zaw. Liamna baina khat tuak leng mata. I bill hong tung e maw baih. Life insurance na la zo kei zong bel health insurance bel lamtang lecin. Ci bel hong deihsak zaw kei bang maw. Kei mimal lian ah. Kei mimal lian ah. Tua dingin a tua i cih teng pen pawlpi kipawlna, pawlpi tuamtuam kipawlna hi teng thum ah om peuh leng limtak nuamtaka kivui zo. Tuate zuze to pawlkhat zong pen lem mahmah ai ve a Zomi innkuan ah zong a lut kiukiau khat le nih om in ah. A pawlkhat ten bel e nang tua ci, tua ci, ci-in ah a gensia zong om kha un cin. Tua bang a lut di lele, amau hong let kha nak le lut di lele maw in ah. A mun dang, vai dang zong va a kukul kei lo a mate ei le ei i kim a om teng tawh. Sihvui nading ciangciang patau peuhmah a om tak lo. A diak a sawm a khat khong i piak bel sihvui nadingin a gen danin na la kei zo la sawm a khat lian bang bel. Ka sih nading pan Pasian in ah hong kep nading. Ka sup ka bai nading pan Pasian in ah hong dal, hong kep, hong hut bit nading le hong hum bit nading cih mah tawh kei bang um ngiat zaw hi. Bang hang hiam cih leh kician mahmah lele. Lai Siangtho sungah, Malakhi sungah, sawm a khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et din hong sin dih un. Vantung kongkhakte hong in ah. A cih takte kongkhak a man, damna kongkhak zong nei, sum le pai kongkhak zong nei, lungnopna kongkhak zong nei, hauhna kongkhak zong nei, kongkhak tampi, kongkhakte, vantung kongkhak hong in ci le bel kongkhak khat bek nei ding ahi ve. Vantung kongkhakte ci tektek ahi maw na na en leu cin. Tua i cia kongkhak tampi Pasian a dinga na nung na mai na ziat na vei a om zihziah. Sawm a khat khong maw it sik di vet lo. Pasian in kei a hi ci. Tua nong piak kei uh le bel a man siangtaka gen pah lele. Na khaicite uh, na ankungte uh, ganhing aih kei leh a susia theite ka susiasak ding ci le lai. Tua cianga na sih nading mahmah khawng zong pen tua sawm a khat khawng limtaka na piakna ah Topa na hong na kem thei, ganhing hong na petsak lo thei lua e. Tua cianga i sih nading dongtak nangawn ah Pasian in ah hong kep hong angvanna bulpi taktak pen sawm a khat khawng limtaka ci taktak khawng a Pasian kammal a i um taktak le maw tua khawng gengen zong a kul lo a tua pen khiat piak Pasian aite amah mah i ap tangtang biakinn ah i khiat tangtang a kim. Pawlkhat ten khenthang gawm maw. Ko pawlpi khawng zong khat le nih a khenthang simsim bel om veve giauguau den maw. Ahi zonga kei bang bel a tua om a kuakua mah ka gen ngiat a man pen a man dan mah gengen lel ding. Pawlkhatte bang bel a za dah ke khauh pian e a ci zong om phamawh lo. Khauh na sa khang un. Tel taktak le uh cin lap gipong pen uh te a ci zo pawl maw. Sawm a khat khawng limtaka gen ciatciat ngam khawng pen tel taktak le uh cin lap gipong pen uh te a ci kai. Tua cianga tua dan khat hi na maw guai. Bangbang ahi zongin ah vekpi in ah tuni in ah i kideihsak thute hi ciang ci ni in ah nai khat le minit 20 le minit 20 khawng bang maw hi thu gen hang in ah. Tutung in ah ka paina uh, ka gen nopna ka va kihelna uh bel kei bang angtang mahmah ing, bang hang hiam cih leh i pawlpi mi hong om ngei khat khawng hi dang a, hi dan a ei a vui lian i hih loh hang a va pai in ah limtaka va kihel thei cih khawng kei bang tua pen thupi sa lua maw. In ah tua pen thupi ka sak mahmah hi in ah. Tua pen kei bang ka va kihelkhak pen nuam mahmah ing, zong angtang ing maw, in ah angtang mahmah ing in ah tuate bangbang ahi zongin ah sihna a kici pen zing mah thai mah kituak thei ahih manin ah i omna ciat a kikhual ni, pilvang ni, thukhual thei om zahzah zong khual ni mah tawh, a dah a kapte en i khual kei leh, haksa taktakte en i khual kei leh mi nong na khualsak lo ding ahih manin ah mah tawh, en limtakin ah ei a makaite, pastorte ahi zongin ah a diakin ah minam makaite zongin ah en i omna ciat ah i hih theih zah in ah huai ni, tuate zong thupha ei a dingin zong om veve ding, i mai i mi i state a dingin zong thupha hong om veve ding cih mah tawh makaite zong a theih zah in thukhual in ah bangbang ahi zongin ah itna mah nei in ah tua bang mah tawh mah tawh kalsuan tangtang ni cih zong a thakin ah ken hong hanthawn nuam ing e guai. Lungdam peuhmah ei le, tampi hong ente zong mah tawh lungdam mahmah ei. Topa in i omna ciat ah hong kem hen la, sihna tawh hong kipelhsak in, natna tawh hong kipelhsak hen, thupha hong pia hen. Khat le khat kimawhsak nopna ci zaw lo in ah, Mailam saupi a ding i et takte, hihte genhuai hi cih teng tawh mah tawh guai. I gen to hi na. Atlanta nong pai zenzen uh le Cross AZ pawlpi hong kikhawm un. Hong muak ung. Cih mah tawh u le nau khawng tung kha, kim le pam a om a le zong, na deihsak om le leng na na pai un, na na kikhawm un. Pawlpi mi zong na na suak lel un. Na cih nop uh le zong kingah lel hi. Ka hih theih zah un a nopna dan ah zong a ki-uap tangtang ka hih theih tawh va hanciam kei bel hi ung ei ko. Tua ahih manin ah kha thu taksa thu ah Topa in ah i omna ciat ah hong phungvuh hen, nopna daihna hong pia hen ci a thakin ah hong gen nuam ing ei. Topa thupha ci ni le guai, sun a omte sun pha, zan a omte zan pha maw. Hi na pite, pipite tawh maikal sung khuahun hong lum leh khatvei hong vik kik nung ei. A zong a thum lian un a kim ding bel baih kei ei. A diak a ka sungnu gamla om phei in maw. Tuate amah khat veivei amah vang nuam lo vial ai ve. Live hong khah ni ci leh ut lo vial ai ve, nidang a ka khahte amah paute zong pau thei zel ai ciang a, a tate a tanute khawng in zong na na en in ah, amah pen a lungsim siang ai ciang a tanute min khawng tawh lo kha leh a tanute na ngai kik leh peuh amau le amau na kizumsak un, hatah nuihna dan a na la lo in tua a cihte pen ka sungnu pen kisuang vial in ah, tua kisuan kul kei, gen lel ka cih gawp hi. Ahi zong tua a dang khat a gen dek uh te bel ken a pau uh tuh phei pahpah maw. In ah, tua dan khat hi na, ken hong kaikhawm dingin ka nupi le ka nu bel kaikhop dan baih zaw deuh in maw. Tu laitak pen amau kei sang zong a minthang zaw hi photphot uh ei. Tutung Tulsa ka pai bang zong no sen nupi a tamzaw diakdiakte bangin pitekte nangun in na en thei hi ve aw. Ina na nute tawh na kiho e, tha ngah lua ing e, ci kei tawh nui nui ung e a ci tawh hi na. A diakdiak in a inn ngak lo ngakte zong a tua TV khawng mate a taten na honsak in tua pan a na en na nui kei cih khawng hi na. Tha ngah mahmah ung cih khawng maw. A diakdiak in a amau hong gen tangtang uh in a, aw hanciam huai ei, hih hang a tha kingah a, hih hang in a maitai zo ahih leh hih tak luai a ci hi in a. Nidang a ka page pan a sum ngah ziahziah lai hi leh bel sum tampi ngah veng e, khatvei a amau tawh khah khawng zong. Ahi zong ka page tuma kum nih lai hong kiguksak ka cih a kipat ka sum ngah theihna limlim Facebook tawh kisai hong khak cipsak un piasan khat zong bel a ngah lo hi ngei. Tua a kikhak ma a ngah ding a gentehna star hong khakte nangawn hong pia vet lo uh in a, tua pen star zong hong khak kei un, kingah thei lo maw, kingah thei lo. Ka page a sum pek khat zong a ngah lo. Ko a kinuih ziahziah hang a amau na na tanin a tum tawngtawng a mate a kiten in a, a tuate bangin a pek khat pek nih a Facebook va ngah nong ve maw. Tua ei hang a pek khat pek nih, piasan khat piasan nih a kingah zong lah thupha, mite a ding thupha cih pen tua hi in, kei bang zadah khol keng. Ahi zong a thupi mahmah pawlkhat in bel sia tua na tan ning ei, ka deihna cin hong khak bilbel un, tua bel thupi sa ing. Hong khak lote zong kingah, ahi zongin a tua hong zasak a sia na na tan kha ing ei a cite, ahi zongin a sia na tan ning ei, na khah ning ei a cite, ahi zong tua bel thupi mahmah maw. Ina tua lo a na tan a, a na khahte zong lah bang i tan nai ta de mate, amau thangahna hi ven. Amau a dinga piasan khat a na lut le zong mate tua pen thupha hi cih zong kisuang het lo in a kitan thei le li kei a te pen piahtana peuhmah lo hi cih maw. Tua thakin a hong gen nuam ing e. Ina ka YouTube a bel ten phei ing e mate. Ina ken saupi a TV khawng ah na na et theih nading un a ka YouTube a bel ten phei zel ing ina, tua ka YouTube panin a inn panin mate TV pan khawng na na en hithiat le uh cin tua pen ki-en thei lua maw, ki-en thei, kingai thei. Ina tua ka YouTube pan bel hong na etsak tangtang le uh cin tua bel pek khat pek nih ngah bilbel kai ve. Ahi zong a sian in bel hih live panin a Facebook pan siang zaw maw. Hih teng a pen direct in ken hiah tuni a gen teng zong thupi sa lel kai cia ken ka YouTube a ten sawm e. Ten sawm ina a ngai kik nuamte a dingin a tua pen tawm khat a quality bel hong mial zaw deuh ven cin, ahi zong a aw bel kician siset ve maw. Tua hi ina ka YouTube zong subscribe na meksak un la maw. TL Mungbawi Official na kici ding maw. Tua teng a subscribe na meksak ding. Pawlkhat te lai hong khak ina sia ka mekmek hang kimek thei lo pi ci. Tua pen a mek dan haksa peuhmah lo. Na mek takteh sign in cih hong om leh nang tua na phone maw, ahih kei leh TV tawh na et maw, tua pen na email na lut ding lel tak e. Na email lut ding mah tawh. Na email lut ding, na password tawh maw. Na email sign in ding. Password lut ding tua hi leh nang tua. Amah hi a meknu a mekpa kua hiam ci hong tihmat piuh theih nading, hong ciapteh theih nadinga nang i information na email a kisam hi lele. Tua hi cianga tua pen theih lah dih lo, a thei lo ti a ding lah haksa maw zel a tua pen, a haksa hi peuhmah lo tua pen. Tua daninah na na meksak un cih. A thakinah tua khat hong gen nuam i ngei. Hong gen nuam i ngei. Tua khat maw. Kei le hi tengah comment-te pawlkhat hong en ning inah kong dawn, hong kidong gegu a ka dawn khak lo om le hong hih ning maw. Lialian nu in a pipi teng mu nuam zel hang ei, hi pen maw hanciam ni maw le. Tuate hi tengah ki-apna a nei lo tata kamsia thei lailai ci inah. Tua zong thu khat maw inah tua i takte i kim i pam a om leh gen tangtang ni ei tua hi ka gen teng maw. Pawlkhat tia ding thupi mahmah ding, pawlkhat tia ding a zak dahhuai hong bang ding maw, ahi zonga zi si saupi a dinginah a valkam kigen tuan lo. I mailamah thupiang theite kiginkholhna le i thuhuaina ki-itna khong i khansak nading i deihna i genna hi lel maw. A sia om lo. Min thu genin a gen khit takte ka paukhialh ka genkhialh om leh hong maisak vo ci sausau then kei tua nam hi lo. Ka paukhialh ka genkhialh ding a om luat ma kei ngaihsun khin inah a tamzaw pen tua cia ka gen hin maw. Ka paute limlim kei kisik lua cih zong om khol lo. Inah pawlkhatte a tel theih lo hangah a manphatna nung tel zel lele maw. Inah kei tua dan hi lo bilbel ka cihnopna hi. Inah tua lo lungdam ei. Lukhu neih zong kibang dena zong gen khin lungdam hang ei maw. Nasia hi dan khelkhel i neih zong. Kician mahmah ei ci me sian nu didim maw. Thupi lua mahmah ei, kician ei ci tua zong thupi ei. Tua le dotna lian om kei ei guai, dotna lian om kei na tua le tua dan ci a dotna lian om kei mata. Ina kei le hiah naunau lun sign in lut thei lo. Tuna sign in pen hiah tua sign in pen dena i cih ka YouTube channel ah na na pai inla Tial Mung Bawi Official ah subscribe cih om ding ve, tua tung mek lecin sign in hong ci ding inah. Nang email na nei ngei limlim hiam cih maw, email na neih ngei limlim le na email lut ding. Tua na email na neih takte, na lut khit takte, tua na email na hon nop takte na password hong dong ding maw. Tua na password pen tua na na lut ding. Sign in na mek khit takte na password hong ngen ding ahi ve. Email na hon lai-a na password maw. Tua mek ziau lecin na email hon lohna sawt le bel thakhat a hong lutsak lo inah. Tua hih nang na hiam ahih kei le mi a gutate hiam cih pen amau hong dong cian nuam in tua pen na phone maw khat ah na piang email na hon lai-a phone maw email mi hong honsakte email nam nih tawh kihthei. Na email ahih kei le na phone mata phone number khat peuh. Tua tengah confirmation number khong kikhak ding ahi ve tua na email hon cil lai-a phone number na piak awl ahih kei le mi khat i email tua hong leng tua paninah aw hi pen nang na hiam cih khong zong nam thei, yes and no cih khong zong om thei ci. I hon lohna sawt le tua hong dong thei maw. Tua hinah i hon email i hon zel ke tua ci thei mah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Topa thupha ci ni ei. Kei zong ni khat ni zingsang nai 6 a Sigala va pai inah, a nuta teng vua, nuta teng va paipih inah, nipi ni pen thawhkik tawh hong hi inah, amau phawng, amah phawngna, lianpi phawngna, kikhopna nei, biakinn ah kikhopna neihpih in zan ciangah ka ihmut hangah zingsang nai 6 pai ding ahih ciangah ka nup pong hang ihmu thei nawn lo. Ihmu thei nawn lo ka hih ciangah tua tawh kei haksuak in ihmu lo a Tulsa dong. Zingsang nai 6 pana ka hawl ciatciat, nitak nai 6 dong Tulsa, amau lam nai 6. Nai 7 ciangah a hun uh kipan ding ahih ciangah ko teng ka pai man vua zong tua hun a kigel tawm hinah. Tua tawh ka va pai ciang vua amau va lap liailiai maw, va lap inah tua pen kei hun zang di lai ka cia ka tun pet a kisil samsam inah an zong ne lo inah. Tuate tua a hun bawlna ZBCM te biakinn an leithak pen uh tua innah maw, tua tengah hun zang hi lai. Tua khit takte cian kisil, cia ina an ne, tawmkhat ka tun le lel lo mahmah dak ka cia lumin zingsang nai 9 nong khangno zo nawn lo. Nai 9, 9 le a lang ciang tho ina nai 10 le a lang lap, nai 10 le a lang lap a hua a vui nading va pai leuleu tete vui. A kivui khit takte hong ciah suak dildel hi mai cia ina zan khuava khawl sukin zingsang nai 5 le a langa a lanta tung kikaih cianga zan sun tawntung bang tuleng ihmu hi mai. Ai cianga tuzan ihmu citak ihmu ina zingsang 11 kim ciang ka thawh le tua cianga tu sun pana ka lungsim pel zo pan maw. Ina tua cianga hi tawmkhat sawt le zong dau toto ai te hi pen khat le nih a dingin a gen dih ni thupha hi ding cih tawh hong gen khia hi ngei. Tua dan khat hi, tua khat ci ni le lungdam ei le guai. Nai 1 le a lang val hong tung to ta ina zing le thai khawngah keu zel ni le Topa thupha ci ni maw le pawlpi lut hamtang ni, kipawlna khat peuh lut hamtang ni, i nutsiat, i innkuanpih u i nau i zitate buaisak lo ding. I khuapih i tuipi behphungte i sih khit ciang khawng a na buai kei. Kuan la ding ahi a, kua pawlpi in ahi le kua kipawlna in huam ding a ci a, a na lunghimawh a na buaibuai kei uh sang ei kician takin ah na na om thei leng. Tua pen i nungah i sih khit ciangin kuamah na buaibuai lo ding, tua pen mailam khualna, thukhualna khat hi cih le tua banga a lut thei lo lam gei-ah a amvak zu le sa ne a u le nau khuapih tuipih beh le phung khat a om le zong a khuapih tuipihte maw beh le phungte maw khat in ah tua kipawlna khat peuhpeuh ah na lutsakin a member fee ahih kei leh kum simsum khawng annual fee maw na na piaksak lel leng. Hong sih zenzen le zong hong kihuamsak veve lel ding ahih teh tua dan khawngin zong kipanpih thei hang cih diakdiak hi pha deuh ei. Tuni-in ah i gen nop maw guai. Topa thupha ci ni in ah, sun a omte sun pha, zan a omte zan pha, Topa in hong cingkem ciat ta hen, cih a thakin a ken hong gen nuam hi ngei le guai.